Ka chun nu ngai ka milmo e, sahlong vaimon lunglai ana. Ka chun ngai um lhasi in, chen ding ka nom nalai gilga. Na dam kumkho pa tepsa chu athong lhung ta, khulsin kouna. Lhingna senji ka te le khang, chennan hinkho ka mang jouvin. Ka chun ngai um jeng man louva, nei dalhah hi thinlung ana. Ka chun ngai um lhasi in, chen ding ka nom nalai gilga. Na dam kumkho pa tepsa chu athong lhung ta, khulsin kouna. Boinu hung jin ka ngai ji e, tia nei kouna amang mo e. Jao thu kichan chun nu jen mo, lai dip dam e ka ngai chun nu. Ka chun ngai um lhasi in, chen ding ka nom nalai gilga. Na dam kumkho pa tepsa chu athong lhung ta, khulsin kouna. Na khulsin in sei ding vaimo, ka lel cha sun nei ngailutna. Mi tampi dia mi nu nahi, chun nu hampha na mil ponge. Ka chun ngai um lhasi in, chen ding ka nom nalai gilga. Na dam kumkho pa tepsa chu athong lhung ta, khulsin kouna. Program a chu pung 10 ana kiti hijongle, phat chu phat chomkhat chu kinga tona le kisuhfel na ina man u ahin. Tuni kin gon hi lhan sung langa um ding chule dangdang ho chu khatvei simdohna hin nei inge katin. Lhan sung dohpehna le, lhan sung dohpehna kin gon akidohpeh ho chu ahile, Pu Kungkothang Votjem, Pi Chinthem, chule Lenginlal Votjem, Lalpu. Kin thempu Reverend Thangkholun Touthang, vaihomtu chule keima Somlen Lotjem, Pastor KMBC kahin. Songmun program hi phat patna la, houbung la number 221 na sah khom ding u ahin. Phat jouse lhandohna, Assistant Pastor V Haolai, hung in tin chu jou teng le condolence chomcha na um ding ahin. Condolence phat hung kichai teng le kin thempun phat ahin la a, hiche kin thempu phat akichai chai le, hiche lai lhanmol hi ana kilhanmol a, program chu ana chaina jong hi pai pai ding ahin, hijou teng le, thanglanga hall muna ina che kit diu, hall muna program, limna thusei tia chu ina kipat diu ahin. Tuin, Houbung la number 221 sa dingin i kitem uvin, la lamkai hon Houbung la number 221 chu hin pan la ta min te. Ching kichai chai teng le phat jouse lhandohna taona assistant pastor pan in. Mang thei lou. Bonchauvin Pathen geldoh chun keiman taona nei e. Ka Pa Hatchungnung Pathen, nachate lungsetna neichan uva, vannoi leiset boi jong le keiho boi louva neikoi uva, tunia phat kilem tah neipeh uva, insung mite program ho tunia lhanmol a kipan a, program te ho ban ban a jui thei ta dinga hitobang chan pha neipeh jong kakipah e. Hallelujah tin nang kahin thangvah e. Pakai, tuni somun a kahung kipat nau ka program te ho nang neipui uva, Minister pa jong nangin tahsa lhagao gom a nahin manchah kit na, mipi te ho jong nangin phatthei neiboh uva, somun ka program te ho jouse jong ginchat a, maban lama jong ban hung kalsong peh kit ding kahi nalai uvin. Tua somun ka program kakipat ding kon uva Pakai nangma lhagao vin neipui uva, somun kahin jo teng u jongle Pakai in mun lam chan a jong hita chu, tuni program saupi kanei nau kitup tah kajui lhah uva kache lhah theina diuvin, nangin na Lhagao Theng thilbol theina kalah uva neipui jing uva, Satan thanei in tete ho hin ladoh a naloupina hung kitungdoh jing dinga, kaphat ho jouse kapat kon uva namin thangvah puma, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Ihepi nau chule tuni nikho a amaho a dinga phat ipehdoh nau vetsahna in, phat chomcha khat thipchan in ana um utin, chujou tengle keiman taona kahin man ding, kahin man chai chai tengle Minister pan aphat ahin kilah pai pai ding ahitai. Tuin ache masa ho geldoh nan phat chomcha thipchan in lunggel neikhum in ana um ute. Pakai Pathen, nachate neilungset uvin, nangman nikho pha neipeh uvin, inou emsel toh neijing thosah uvin program kagon ho ban ban a kache uvin. Hitichun ache masa ka insung miu kangaicheng u, kapi kapu kasopiu, nangman leiset ahinkho lhingtah a nana lah a, nangma thokit nikho ngah a kaumnau phat ho insung miten kageldoh jing uva, kakingailutna te ho avel a kageldoh uva tuni jingkah a jong hitia chu kaphat u chomcha hijongle hiche lai muna phat kahin peh kit thei jeh uvin, damna eipeh uva Hatchungnung nangma kathangvah uvin ahi. Kakingailutnau hi Pakai Pathen, adam lai chengin, hiche thi nung kakingailut nau kageldoh uva kona adam lai jousen jong kingailut bena kanei theina dingu nangman lungset tah in keiho jouse chunga nalungsetna neimusah kit uva, nangailutna neimusah diu jong kakinem puma kaum. Chule nangma loupina kanga kit uva, nangma loupina nikho tengle kakimuto theina diuvin nangman neiumpi jing uvin tin, nangman neilungsetna te ho thangvah toh thon huhhingpu Jesu Christa minin katauvin ahi. Amen. Tuin minister pan phat jouse hin kilah ta dingin phat. Kibol na toh ahi. Nisa he chomcha in athu in tin, ahung khom ho jouse, masan kangailut nau kahin phongin, tu phat chomcha ikiman diu hin, keiman chomcha houlimna neokhat hin nei katin, Pathen thu kahin simdoh le, ihondohna bana chu ina chal uvin hin. Masanga chun, mihem hi leiset chunga umdan mong mong hi vetna hi. Miching hon athih nau hi lekhabu in ajihdoh jiuvin akoi tup uve. Chule kingailutna thil ho hi amang lou dingin, aiti a se lou dingin kikoi tup inge ti hin ngaito ho hin, song amun thei lou ti hin songpi hi ana mangcha jiuvin. Masang lai mi ho vang chun, kihoumatna thei ding le kihetto theina dingin, thinghoh ho ahilou le papyrus kiti nathu ho hi ana mang uvin, thil hi ana jih jiuvin. Hinlah hiche ho chu aiti a um jing ahipon, songa melchihna aiti a um dingin ana bol jiuvin. Hiche ana bol tabang bang u chu tuni nikho hin eihon jong hilai muna hi kingailutna jal a ibol u ahi. Ibol u hi mangcha lou ding kingailutna, songa ikoi u ahitai ti hi, kipapina jal a thu masa kahin sei hin tin. Mi masate hon ana bol ho hi tunia eihon ijui u ahi. Ipu Abraham athi masangin, a inneipi ipiu Sarah chu song lhanmun khat ana cho in, hilai muna chun ana vui in, amelchihna dingin song ana tungin. Chutobang mama in ama jong athi phat ahung lhingin, hitin Bible in asei in ahi. Achapa teni Isaac, Abraham chate ni Isaac le Ishmael in ama chu Machpelah a song lhan keu a chun avui lhon tai. Hiche hi Mamre niso lama Hit mi Zohar chapa Ephron leimun chu ahin. Abraham in Hit mite a kona ana chohdoh leimun chu ahi. Hikoma chun Abraham jong ajinu Sarah toh akivui tai. Abraham thi nungin Pathen in achapa Isaac chu phatthei aboh in, Isaac jong Pathen mit a kimu a hindohna tuikhuh a chun acheng tan ahi ti ana sei in. Aban hin Joseph in hiti hin thu khat ana sei kit in. Joseph in asopite jah a, kei vang kathina ding anai lam tan, ahivangin Pathen in nangho nahung vil teitei uvin tin, hiche gam a kon hin Abraham, Isaac chule Jacob henga ana kihahselna gam a dingin nahin puito uvinte, ati. Hichun Joseph in Israel chate chu ahahsel in, Pathen in nangho nahung vil teitei diu ahin, chuteng le nanghon keima gubuh jouse hi, hikoma kona napohtou diu ahi, ati. Hitichun Joseph chu kum 110 ajin in ana thin. Amahon amun mang louna dingin alim bon alung chu Egypt gamsunga thingkong sunga ana phum tauve, ti hi ana seiyin, Pathen thu ahin, angai ho jouse a dingin Pathen in phatthei. Amen. Hiche lai teni kasimdoh louna pentah ahi. Mi masate hon jong song, lhan song kisem kiti hi thupi tah in ana gel uve. Mangmo dinga thil akoi teng ule ana mang jiuve kati in, chuchu achung chun in gamgi boundary jong asem diuva hijongle song ana tung jiuve. Hiche chu amang talou ding ahetna ana bol jiuve. Lhan song jong ana tung uvin, lhan song atun u hi, hilai mun a hin, ka inneipu, ka inneipi, ka nu, ka pa, ka sopi, ka u, ka nao, hilai mun a hin acheng e tia giltah a ana bol jiuve. Hichun tunia eiho jong hilai mun a ibol u hi, ikingailut nau hi, ahitia kingailutna um jing ding ahi ti melchihna itung u ahi. Hiche gamgi boundary hetna jong ahipon, I sopite arbei ho te cheng chu anoiya hi um a. Hiche amaho umna mun hi ka ngailut tah u umna mun ahi ti melchihna i tina ahi jeh in i bol u hi. Mi masa te hon ana bol uva, hung che son son a eihon kingailutna abanjopna dia i bol u ahi jeh in. I bol u hi kingailutna thu ahi jeh in loupina Pathen chang hen lang. Hiche kingailutna song hi tunia keiman Pakai mina hin ka pon ahi. Pathen koma taona nei te, Pathen geldoh te. Ka Pa hingjing Pathen, kingailutna nana phudoh a, leiset a kingailutna nei dalhah peh. Ka kikhen nung u jongle, He Pa, ka kingailutna mang louva um jing ding. Deisahna le geldohna jal a, ka sopite hon hilai a hi ngailutna song atun u hi, Pakai na lhacha keiman, na mina ka hondoh ding ahi tah jeh in. Ka bol ho chunga hin loupi choi a na nangma chan ahi ti. Na lhagao vin tua ka toh ding khut ahi, ka khut a ka hin toh ding natoh hi. Nangma tah mu thei louvin ahung in hung pang in lang phat thei ding in tia. Pakai Jesu mina ka thum ahi. Hichea kitung song, insung mite atun u song hi. Ahitia insung mite kah a kingailutna melchih jingna ahina ding le. Chuteng le, hiche song hi, i sopite ho hilai muna imu ho hi, a imutna mun u hi, ka gam u ahin, ka gamsung uva kivui ahi ti melchih jingna dingin. Tuni, Pakai lhacha Reverend Thangkholun keima. March nisim 11, kum 2022, tuni nikho ahi. Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina ka hon tai. Bonchauvin kipa khut beh khat na beng ute. Sumdoh in katin, keu le taona ina nei u le phat chung kichai pai tai. Ngailut het jingna, Pu Khothang Lotjem, 1918 na pat na kum 2001. Chinthem Lotjem, kum 1928 na kona kum 1998. Athumna hin, Lenginlal Lotjem, nisim 26, alha 5, May kum 1996 ma pat na, August nisim 19, kum 2011. Hiche chan gei hi ana hin, hiche ho hi mi thum ho chu ahi tauvin. Anoiya hin, Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. John bung 11 chang 25. Dedicated by Reverend Thangkholun Touthang, Pastor, CBCA Gambih number 3. Erected by Thangkhomang and Thangkhomang le insung mite, Kangchup Makhon. On 11th March 2022. Hiche hi Pakai min loupina dinga i hondoh u ahitai. Hijeh chun, hiche song hi aum lai sungse a, insung mite kingailutna mangmo het jingna ding ahi jeh in, koi tabang khat in hiche song hi angailutna adep hoi a, alim bol a ahile phattheibohna chang hen. Ahinla noise man, vettom man ham khat na, hiche laiya thil kibol hi asuse, hen asasa a, suse sumang a um ahile, Pa Pathen in achung thu pen ahen. Pathen koma taona hin nei nge, Pathen. Ngailutna dim ka Pa hingjing Pathen. O Pakai, ka taonau nasangin, na min loupina dingin ka kingailutnau melchih jingna song hi kahin hongdoh tai. Mithengte hung thodohna dinga hilai muna hi ka sopite ho lum ahi jeh in, nangma het mun ahi ti hi ka tahsan uvin ka lung u among in. O Pakai, hiche muna hi ka sopite ho lupna mun hi na mina song kitung hi ahitia adim jinga. Chuteng le Pakai, hilai mun hi mihem engsetna le ahilou ahile thil jat chom chom jeh a suhmanga um louna dingin, a imutnau gampheng jing tah jong hi nangin phatthei neiboh peh diuvin ka taovin ahi. He Pa, hilai mun hi ka long u le ka gulupnau mun hi nangin neipeh nau gam ahi ti hi aphotchetna ahin, Hichun hiche mun hi Pakai nachate dinga lungmong tah a, leivui chu leivui a akiso tah jeh a chu um hijongle Pakai, kangailut tah te ho imutna mun hi nangin eiti a dingin neisuhdet peh uvin lang phatthei neiboh peh uvin tia katao ahi. Pakai, program ho jouse hichan a kachai diu ahitan. Tuchan kahin bolnauva hi kabol khel u um le neingaidam in Hepa. Ahinla nalungdei banga namin loupina dia kiboldoh jouse loupi choi a nang chan hi, nangma chan hitahen. Tuhin Pakai kin ho jouse kahin chai u toh kilhon a hung potdoh ding kahitauvin. Nalungsetna, nami lungsetna, nami ngailutna kalah uva eitia um jing dingin phatthei neiboh peh uvin tia, hiche jouse dinga hi Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina katao ahi. Kipa umin, tua hi garlanding pahvui koipehna phat chomcha khat um intin, jou tengle ikoi chai uva ahile ol ol a ina che uva, hall langa ban ban a ina che. Lalpu, kanao. Hepa, nalunglhaina diuva kanaote nin chetpeh na o, kale. Ai, tamang talou dinga namelchehnau asem chu o, Lalpu, boi. I ol ol in che tau te. Photo. Hon ta. Nom tan hon ta, gamla go ve le le hon ta. Dim. Lotse, insung benu, in phat in kilai tin chi jou jou teng le. Vahchoina la sa dingin, Nu Vaneikim, eini kigotpi ding uvin, Pakai minin kan kouve. Amasapen tah in, tuni phat hoitah eipeuva hing jing Pathen chu kahin thangvah masapen e. Tuni hi kipa umtah chu amasapen in, nu le pa chuteng le chapa ngailutna jal a insung mite hon nikho khat ahin ngaito uva, boitah le hahsatah a ahin ngaito nikho chu phat masa a ana hon u chu Pathen lungset jal in tunin kho jong aphat sel in damsel chan imu thei jeh uvin, insung mite ho Hemang ahin, chuteng le Hechong ahin, chuteng le chate ni Gogo le Robinson ahiuvin. Amaho kipumkhat tah a ma ahin toh jal uva, tunia hitobang ngailutna kin hi ibol thei jeh uvin, amaho insung chunga amasapen in kakipana kahin phong in, Pathen kathangvah in, amaho jong abonchauvin Pathen in phatthei boh jing uhen ti hi kahin seidoh masapen nom chu ahin. Chukit teng le tunia ipau, inu, ana um talou sa hijongle chapa. Amaho a dingin tunin atahsau ilah uva, alimin mo hijongleu hen. Leiset a dingin amaho, tuni hi amaho a dinga aloupi niu, ahilouva ahile agolnop niu, eiho toh ilenkhom u akichai ni, melchihna le ngailutna nikho chu ahitan, hiche chun, hiche a dinga insung mite hon kahin kou khom u, sah le lhanga sopi u le nao, gol le pai, chate ho, tute ho, pi le pute ho, chuteng le adia pastor pa, lamkai ho. Iboncha keijuva iumnau chea, boina tamtah um henlang, hahsatna um henlang, toh ding tham ding ijat um jongle, hiche jouse ihin kaikei uva, insung mite ho, adeh deh a aum talou sopite ho ngailutna jal a ihung vailhun khom thei jeh uvin naboncha chung uva kakipah e, insung mite thalheng in kahin phong in ahije. Chule, tuni hi, kei hi thusei ding kahipon. Kachapa hi ding ahin, ama aumlou jeh a chu, thingbeina a go jong apang thei nai kiti dan a chu, phat nong ahi sangin kati a kahung din jeng ahin. Kakipah e ti kalval a sei ding chu kahepon. Ahung jouse, ahung kalsong jouse, sopi u le naote ho, naboncha keijouvin Pathen in phattheiboh soh keiyun ti jong kahin sei nom in. Chuban le achaina in, tuni hin touna ho ni jong asah in, itouna ho, iumna ho jong hahsa tahtah a igel ding jong tahsan aumin. Ajeh chu insung nom a, insung lim a, sofa chunga tou tulai hin atamjo ahitan. Hihen lang hijongle, lungset tah in isopite ho toh ilenkhomnau tuni sese ahijeh in, hahsa lheh jongle ngailutna neitah in thoh hamham u hitin, i program ho hi hoitah in chelhau te ti jong kahin tembe nom in ahije. Lhasam le lhinglou kahin, seikhel le seivat te ho eingaidam un lang, keima phat chan chu tante, kakipah e. Seipeh uva Nu Veining chunga kipa thu isei uvin, tuin vachoina la Nu Vanneikim a konin ngai jute. Apasal track chu numei a track a kaso le. Hung bol ti ti a. Tua hi ban ni ti hi ve ti kan sa. Leng Christa thisan lu chun van kot kha ahon. Hi leiset mi ahipoi, van len cha ihi. Pakai thina le thokitna itahsan le, thoulo ding chate ihiu, leng thukit jingin. Hallelujah, van mi ihiu ve. Van kho le tui leng vaihompi ding ihiu ve. Hi leiset genthei a hin kholjin bou ihi. Itohsa sona mun ding vangam dong ahi. Dam kho hoi kho ngai in tin, itin kamau i. Ei kipai ding hi leiset hoina le kanui. Lamdip lamjol in kahei dong kathei lou. Imacha ni khen hihen lengcha hi. Hallelujah, van mi ihiu ve. Van kho le tui leng vaihompi ding ihiu ve. Hi leiset genthei a hin kholjin bou ihi. Itonsot chonna mun ding vangam dong ahi. Kholjin lam thu hung hah in hung boi ti jongle. Leigun sot son mun ding van gam nom ahi. Hello. Khatvei khut ga bep leu te. Akijil pen a jong chu khatvei vei le kap jiji a, khatvei vei le kijil jiji ahi. Kipa umin, vahchoina la in sahpiu nu Vaneikim chunga kipa thu seiyuvin, tuin maicham luidohna hi insung minu Nu Hatneichong in ahin kilah ding ahitai. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Tabang phat hi kangaito e. Maicham sem ding jong hi kabol kha lou in, apan eihil in tile eihil nom hin ahivangin. Kagel banga kaginchat lou, kangailutna neiya kakou jousen ahung jeh in kathamo nop jengin na, vele nangho chunga kipa thu kasei kit e. Tua hi kimen ahinla asao. Maicham semna sese sei leng chomcha ding hin themkhat jong kasei nom in. Avela dindoh ding hah jeh in. Kimetna nasah ding kati a chun adalheh jengin. Ahivangin, keiin tua, Pakai kachunga thil hung lhung ji ho hi, ati hi. Kanu le kapa chu la, Pathen in eilungset ham, ipi ham kahe in, kasin sot man in, ana sot hon hin, na hapta khat jong hon hin. Alalpu jong chu hapta khat man ana in ahivang chun, ama vang genthei tah kasin ahi in. Ahivangin chulai chun, Lalpu chu adammo lai chun, le tun hiche jong la kapumpum a Pathen koma hi taona kaman a. Adam theina dinga hiti hi katao, katao jengin. Ahivangin achaina ahin, Pathen in kalungsung ahin. Tua, Pakai kachunga thil hung lhung ho hi. Ti hi ahung kileng kahin sadoh in. Kangaito in le cha chun kalung among jengin. Cha kipat na chun lungmong na kanei in, athi a jong chun kala, kakhut kabeng in, Pathen vahchoi la kasa ding in, kakipah lheh jengin, tunin jong kangaito in, kipa ding ham lhaset ham ti hi, ahivang kipanan kadim in, tua kasei bangin, sopi le naopi le pu nu le pa, amna bon uva, namai u kamu le kakipah lheh jengin, kei jong kakipah lheh e ti chu, kaga sei in, hichu chu hin tin, maicham kahin sem mi hiche, hiche hi mai hen o, kakipah e. Kipa umin, maicham luidohna le houlimna chomcha Nu Hatneichong insung minu a konin ngai tauvin tuin Minister pan phat ahin kilah ding ahin, maicham lhandohna le aman aphat chai chan geiya, ahin kilah ta dingin Pakai minin phat kahin pe tan ahi. Amasapen in hitobang nikho loupi tah a insung mite kouna idonbut uva, mi hijat ihung kikhop jeh uvin, ei hitobang phat pha, phat loupi eimusah u i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chule ani channa hin kakipana lentah chu, naopa chapa Lalpu hi langa pi le pu hi ken kana heman tapon, melham jong ken jong kahet tapon, het jong kahet man lou mong jong hitan tin, na kahin toh masang thil ahin hitan. Ahin, Lalpu hi phatah a kana het na hin, hijeh a chu tu chunga, Lalpu kin kibol ding ahi tia, insung mite deisahna kahung chan ahin, kakipah lheh jengin, kei phat adih tah a chu phat masa kisem chu kei phat toh kitoh lou ana hitan. Nidang, Pakai lhacha dang dang jong man thei um ahin. Jongle insung miten deisah tum tah a kei jao theina dinga lunggel ngaito ahin gel ho pi kangaito le kakipah dehset in. Lalpu kin thupi tah kiman ni achaina nikho a insung miten hiche mun dinga hi Pakai lhacha man thei ding tamtah um jongle kei jong in geldoh uva hiche mun a hin pansah u hi mantam kasa in kakipah lheh jengin insung mite chunga jong kakipana thu kahin sei e. Adih tah chu mopohna dol in, office a ana kium lai chu ahile, ana vahna in thinglhang tah hi Gambih number 3 Saikul lang ka posting Saikul lang ahi phat in. Hichea tua ala ding pe, ala ding dol pa hi, ordain ana hilou lai jeh chun ama thilsoh tohna chun insung mite deisah talhon a kei hin kou uva ahile, Hilang gambih khat kan khala hung kahi. Kahungna chu agamlatna nei chu thil chom beh ahin, kingailutna jal a kideisahna hung pa hi chom beh a thupi kasahna chu ahi. Lalpu hi, kasei bangin inu le ipa, ipi le ipu hi ken kana het talou jeh in thusim sei ding jong kanei pon. Lalpu hi ahile, Pathen in alhung ding ho hi ahet jeh a abol jong hi maithei intin. Pa Mang ahin, Nu Chong ahin, amani hin Salvation Camp khat kalah ding ahi. Insung miten Salvation Camp khangdong ahung kiledoh ho dinga hi camp khat ibol diu ahi. Nang thusei a napan ding, ati. Khohtah a eihin kou lhon le, kei jong kipah tah a kana che ahi. Chapang ho toh ini lai a hi, ni thum tobang hi chulai mun a hi kana kiman u ahi. Pathen in Lalpu ahoulimpina, akimusahna phat ana hi khai. Aman jong Christa a hinna anei jeh in, kipah tah in achena, alekha simna, Churachandpur langa kipah tah in ana kile in. Lhagao a kipana adim phat in, nu le pa hindan sei ding ahouvin, chuteng le Pathen lungdei a hinkho man ding kiti dol hi, nasatah in ahinkho ahin, ana geldoh tan. Hinkho lamlui dalha a, kihambol tah a Christa nungjui dinga hinkho ana man a. Hitia chu ahung che jing lai a hi, kum kim March ham April ham khat ahin, camp kabol nau chu. Ahin ama hi August lha vel ahin, aleiset hinkho ana bei in. Kapuna lheh jengin, ken jong kapuna mong mong in. Hospital a adammo chun khatvei kaga chen. Phatah tah a taona kamanpi ahin. Lungna chim tah a Pathen koma thu kasei ahin. Pathen in kataona jong sangin tin, kile jong kiledoh sah nante kati ahin. Ahivangin Pathen in ama chu a-anga dinga deijoh dan ahitan. Insung mite jong taovin, u le nao jong kitaovin. An ngol a Pathen koma taona akimanpi vangin, Pathen in ama a koma dinga jong adei ahitah jeh a chu ana lahdoh ahitan. Hijeh chun ama achedoh, ama umlou ni hin kei phai a kaumlou ni ana hitan. Mun chom beh a ministry a kapotdoh kah ana hitan, athina nikho vang chun kache jou tapon. Kapuna lheh jengin. Ahin, ahung kitol tol in ahile tunia ama kigeldohna kin loupi kibol nia, insung miten athah beh a eihetsah u hi kasei chu ahi, kakipah mong mong in, hia chu. Tunia hi Lalpu atahsa mel a kimu lou vanga, tunia hi insunga kilhakhom banga hi lunggel a kaga ngaito hi, kalung among in kakipah e. Ahinkho jong hi kipah tah a Pakai a dinga, Christa a hinna neisa a kipah tah a thi ahi jeh in. Hiche kum a camp ana kibol chu, thil dang tamtah lolhinna lam chom chom um jongle, Pathen in Lalpu hinkho akhelpeh a, kipah tah a ahinkho alahdoh ding kum a, Christa hinna ana kimusah a, ahinna alungsetna ana musah a, ana kilahdoh pa hi thupi ahi. Hia chu insung mite dinga lungmon mo umlou beh a, Pa koma ana che ahi ti hi kasei nom ahi. Tuni nikho amaho insung mi, mi thum kin kibolna hijongle, adeh deh in kei a dinga kahet pen chu Lalpu ahi jeh a chu, ama hinkho thusim neokhat kahet dan kahin sei ahi. Tuni sun a hi tamtah sermon sei ding jong ima umpon. Maicham insung miten kin loupi khat abolnau chungchang a, maicham ahin lui jeh uva chu, maicham a Pathen koma taona nei ding pa hi kin thupi pen in ana gel u hitin. Ahin, hiche masang ahin, ajo a chunglanga lhanmun a kasim thu pa hi, thu khat vang hi kasei nom aumin, chuchu chomcha in sei inge katin. Mi masate khanga pat ahin, Pathen in ipu Abraham phattheiboh dinga akoudoh a, Canaan gam alen lenna tah akichon le sasa a gamsunga chu aumsah a. Hiche lai a chen aumna mun chu ama dinga phatthei abohpeh a. Hiche khopem a hita vale le vanga khonunga Pathen in ama le achilhahte chenna dinga phatthei ana bohpeh mun chu ana hi ahi. Hiche lai mun chu alo dingin A inneipi ipiu Sarah ahinkho abei ding phat in, lei abei phat in, lei mun khat acho in, hiche lai mun a chun songlhan khat um a, hiche sunga chu akoi a. Ama chu leiset a kivui ta jongle, amun hi ama tah in asum a kicho ahi uva chu angailut tah a, a inneipi chu ana vui ahi. Old Testament concept a hin leiset kiti hi mihem toh asim tha khom u, agel khoh tah chu ahi. Hia chu hiche, ama ipu Abraham ahung thi kit phat na chu, achate ni Isaac ahin, chuteng le Ishmael ahin, kitho lhon a apa lhon hi, anu kivuina dinga ana chohpeh mun mama chu ana vui kit ahi. Ahile hilai mun chu keiho gam ahi ti ahetna a hilai mun a chu ana vui kit lhon ahi. Bible i vetna hile, hiche apa avuidoh jou jou a chun Pathen in Isaac chu phatthei aboh e ti chu. Phatthei aboh in achenna gam jong chu phatthei aboh tha ahi ti hi Bible in asei chu. Hiche umji dol i vetna hile, kingailutna gui aphu lhon a, kingailutna anu le apa ana bolna, abol jou jou a abol teni chunga Pathen phatthei aboh kit na. Chomkhat jouva Isaac jong hung thi kit na, anu le apa kivuina mun a ana kivui kit na. Aban ban a hung kitol uva, hiche Canaan gam chu hi phat chomkhat jouvin mi gam a soh a ana che uva, ache til lai uvin, mi masa ipu Joseph Egypt gam a soh in ana che masa tan. Chomkhat jouva Canaan gam a pat a inkote aga tol lha ahin. Hinla Pathen in aman athi kona atahsan chu, Pathen in nikhat niteng le nahung vil diu, ihung vil teitei diu ahi. Ihung vil uva, igam lang uva, Canaan gam langa kiletolna ding phat alhin teng le, kagu ho hi, hilai gam a na umden sah lou diu ahi. Nana poh ding u, ipu ipa teu, kapu kapa te longlupna mun a neina lupsah ding ahi, ti chu. Agel khoh dan chu, athisa chu leiset hoilai lai kivui jongle, ipi hetalou kiti ahi. Ahivangin, agu le atahsa lupna ding jeng jong hi, kapu kapa te toh lumkhom ing kate. Hichun kagu lhang lhon ho ana um jongle, nan lodoh ding u, kapu kapa te long koma neina polut diu ahi, ana ti peh. Hitia abol jeh chun, ana sei jeh hin, asopite ho Egypt gam a kum 430 vel soh a ana um uva. Pathen in Canaan gam a dinga ahin puidoh jong chun, Joseph lhan a agu achang ho jouse alo kho, alodoh uvin, Canaan gam alhun tokah uvin ahin pupeh uvin ahi. Kidang tah ahi. Hiche ahin poh uva Canaan gam a pu pa te kivuina mun a Joseph long jong chu akivui atina dinga, agu aphe um talou, agu lhang lhon chu apoh uva, ana polut jel u ahi. Hijeh a hi Pathen in eilupsahna gam u hi, hiche hi thil poimo tah ahi. 11, 12 sim lai chun Robert Frost hitam, koi pen joh hitam kathei, kaheimil tan, poetry ana kisim a chun, hoilai gam hijongle kakeng in achot khahna gam hi England gam ahi, atia. Poetry ana kijih khat ana kisim in. Sepai ahin, sepai thusim jeh a kijih, poetry jeh a kijih ahin. Galsatna kache a hijongle, India gam sunga chu kathi hijongle, kathina mun mun hi England gam ahi tia. Kachot phahna jouse hi kagam ahi tia ana lah pa hi kalungin kageldoh in. Israel ten agulupna mun u hi kagam ahi tia. Ipu ipa ten, ka Pathen in kapu kapa te ana chensahna gam chu kagam ahi tia. Kiletsah tah a ana gel uva, athipi ngapchan u ahi. Hijeh hin Israel te Pathen in gam ngailu ahi jeh uvin gam apeuvin. Amahon adalhah nung, kum 400 val adalhah nung uva Canaan gam chu leng hat tah tah, tamtah, lenggam sagi hat tah tah chu ana umdoh vangin. Gam ngailu te ahinau, apu apa chenna gam angailut nau melchihna din Pathen in aban thahat in apuidoh in, soh a umte chu apuijin, lenggam hat tah tah ho chu anodoh in, hiche gam a chun gam ngailu te chu achensah in ahi. Hiche hi kagel in tunia, lhansong iphu uva, ipu ipa teu alupna gam kiti hi thupi tah in gel u te kati ahi. Eimite hi gam ngailu, gam ngailu ikiti uvin, gam ingailu pouvin ahi. Khosunga ichenkhom i unau te hung kitomo le, in kiphehna mun chom khat a chen thei ding kiti khat hi ilungthim uva aum in ahi. Eimite thusim, thesis khat kajih ding kona, The Israelites' Concept of Land kiti hi study kabol in, kakhol a kakhol a ahile, tunia Kuki ten gam imu dan u toh hin kasuhto ahile, ichennau gam hi zalenna, izalen tah ichennau gam ahi jeh in, ipao iham u akikhe pon. Hoilang lang a cheng jongle ichondan u akikhe lou jeh in, muntina kichou lele na thei hi ahimo umlou beh in i um kha uvin ahile. Hiche sahlang peh a ho jong khu, anoi langa hung kum lhau le ipao le ichondan u akibah jeh in, kichon lele theina hi phat lemchang in imang uvin, chendet louna in iman lou tauvin ahi. Hiche hi apoimo lheh kasan ahi. Tumasangin hitobang gam ngailutna kiti hi, mi masate Bible thusim a Israel ten gam angailutnau thusim ho, tunia eihon gam ngailu kahe tiuva, chenna chengdet theilou te ahinau thu hi katekah nung ahin, gam value hi nasatah in kageldoh pen ahi. Ukhrul lang ahin khatvei tour kache uvin ahile, Khoikai houbung a hin kakiman uva ahile, mi loi khat in kache khompi ho bang chun, jodoh uvin lang, hungdoh uvin lang, Churachandpur lang hungdoh tang, na u na nao umna la gam a hungdoh tang, ipi nabol hiva nachang seh seh uva ti. Kei chu kalunggel ham chu kitoh tapon. Apet tah chun la kasei ngam pon. Nikhat le kachang in thah che kit nange kati a. Ama chun ahin vailhah chu, jodoh uvin lang, hungdoh uvin lang, phaikom lang a khun gambeh khat cho tin hiva chun, akhumin abep bep sah te, ati ahi. Kei jong kahung kile jou, hapta thum hapta li jou nungin kale che kit tan kachang seh in. Kasei nom khat sei dinga kahung e kati a, kakithah pet chet kit e. Leiset kiti hi Pathen gam ahi. Pathen in ipu ipa te hoilai a lupsah am ti, alupsahna mun mun chu, ipu ipa te lungmong tah a ana chenna, phatah tah a ana imut uva, lhanmun phatah tah a ana nei uva ahile, hiche gam chu achilhah te chenna gam dia Pathen in eipeh ahi ti ikipom diu ahi. Khat toh, u le nao toh, ikinah kiti hi. Chite vang na, bu boi mo mo ne ta chu kithat diu ahi ti hung kithat lou pi chu. Ana ve ve lou chu jing le thai le. Akinah nan chu point khat hin tin, jing le thai le. Phat hung che chen tin. Amani ucha kinah na kah chun, khat na chun, half pant na pang jong le chun, jing le thai le. Thil chom beh khat na, alunghan kitoh na hung min tin. Hung kivop doh pei pei kit hi bou chu. Ahinla atamjo hin, hiche chan kile to kit na ding khu ingah jou pouvin, idalha jiuvin ahile, mi gam a mun chom a khopem le kholjin bangin i umdoh ji tauvin ahi. Hijeh a hi, ichenna igam, ipu ipa, isopi u le nao lunglupna hi, Pathen eipeh nau gam ahi tia. Hilai mun a chu, achilhah te, a u a nao i um diu chu, Pathen phattheina imu na diu lampi ahi ti chu kasei nom e. Hichun, eimite hin, gam ngailu ikiti uvin, gam ngailu sang a ken kicho hat te ta kahet jo ahi. Alung alhai lou teng le jingkah le kicho doh avah mang jel. Jan khat kah a pukham jong hilou ngen chan nei le gou a kinei. Lungdetna neilou te chu hijeh uvin. Igam u jong hi hoitah in ve leu chun. Phatah tah in thusim lui nung khon uvin lang. I lekhabu, lekha thusim kijih masa khol leu chun. Igam u hi, imeisan jeh uva, hung kidal doh, hung kidal doh a min ahin toupha, ahin toupha ta hi. Eiho le eiho kinei lih gam ding ahi mo ahi tabang ni. Hiche concept pa hi, Israel ten a concept uva, gam hi Pathen in eipeh u, Pathen in phatthei eiboh nau ahi ati pa hi, ikilah uva, kanei le kagou, kagam a dinga, kathisan le katahsa, kaphal ding ahi tia ding ngam a i um lou uva ahile, gamsung phattheina ga chu ineh lou diu ahi. Hijeh a hi tunia, lhansong don hi a ipi dai chu kasei ham nang ti hih uvin. Lhansong a le kidon a jeh a hi, Israel te mi masa ho chun, kapu kapa lunglupna gam a, kei jong lum inge atia, ana lha ngai u ahi. Hichun, ipu ipa lunglupna chu, ipu ipa bana, abana, abana khang khang a hilai muna chu, ilup khom uva ahile, ihin khom u, ilunggel u che khom e tina, suh ahi a chu tu chu, chomcha tilkhouna kasei ahi. Eimite jouse a dinga jong, hiche lungput hi, inei diuva kadeisah ahi. Gam ngailu tin kilhehsah pou te, ichondan hi gam ngailu te ahipouve. Chuteng le galhang te kiti vang uvin, galhang te ahipouve. Galhang ten kin kasim nom pon ahi, eimite. Hiti bang hi, kalungput, kalungkiang kasei ahipouve, jou khat le koi tabang in, mahse nang sang pou te. Ihin dan u, ichon dan u, ithilbol dan u hi kavetna ahile. Mi hangsanna toh ahipon. Mi meisanna toh ahi. Ihatoh uvin. Chule gam ngailu kahe itiuvin. Gam ngailu hipouvin. Gam dalha te, akihe te hi diu ihi bouvin ahi. Chua chu tuni lhan song kidon nia u le nao ahung jouse. Gel utin. Sopi u le nao Kangchup Makhom a cheng kidol. Gampam a cheng thang nam vai jong le, gel uvin, kigel doh uvin kati ahi. Hoilai lai um jong le, Kangchup te chu Kangchup te a kihe thotho ding ahi. Ichennau gam, ikho le veng, phatah tah a ikihuh uva gam ahi. Ipu ipa, isopi te toh, imut khom chelchel diu hi. Pakai inga khom diu chu apha ahi, ti hi. Kaga sei ve ahin. Sei dinga lomlou tah um jong le, kingaidam utin. Lhan song donna nikho a, leiset mantam dan le, ithisan u, itahsa u, akigui jop dan, amantam dan chu, kagel gel jeh a chu thu chu chomcha houlimna kahin nei ahi. Kasei doh chang u, Pathen in phatthei boh peh uvin tin. Tuhin, insunga dinga maicham, tuni kin a dinga maicham hung kilui doh ahin, maicham a keiman Pathen koma taona hin nei katin, maicham lhandohna hin nei nge. Kahung kondoh nau, chule kahung lelhun kitna diuva, aimatia kikhel kit nei ngailou, kapau hingjing Pathen. Kakipah uve, Hepa, tunin. Aum talou, kasopi ho mi thum jeh in, u le nao hijat angailu te cheng kakikhom kit uvin. Kingailutna aum talou hijongleu, kingailutna gui mang theilou chu avelin kasujom kit uvin. Pakai, hitobang nikho loupi tah, program phatah neiche lhahsah uva, Hepa, kipah tah a kin ho kabol thei jeh uvin, kakipah uvin namin loupi kathangvah u ahi. Pa, tuni hin insunga kasopite ho cheng aumlou jeh ahi, insunga hi lunghem puldouna ana um ahin. Tuni chana jong ageldoh doh tengle lunghem puldouna um jing nalai ding ahin. Hijeh hin Pakai Pathen, tunia insung mite kingailutna gui atundoh bang uva hi, Pakai, a insung uva lungmonna anei uva, tuchung kingailutna song atundoh tah jeh uva lungna chimna anei uva, lungthim kipana anei theina diuvin, insung mite phatthei boh in tia katao ahi. Pa, tunin, kanao u kachapau Lalpu hi nangin khangdong cha nalah ahi. Nu le pa dinga gel them hahsa tah dinmun ahi. Hijongle la nanga kona hung, nangin nalungsetna nakimusah a, Christa hinna naneisah jou nunga nakoma dinga nana kilah ahitan. Ama umlou nunga hin asopite ni, Thangurlen ahin, Robinson ahin, naote ni sehseh aumtan. Pakai, hijongle lungset tah in naote ni hi Pakai, tunia thil kibol a kon hin amani dingin damtheina neisempeh inlang, Pakai, amalam hana themjil meivah adelna han hihen lang, akalsonna han hijongle phatthei boh in Hepa. Asopipa han um tahih jongle amani hinkho asohna, damtheina anei hana, hetna le chihna a akhan hana, Pakai, aum talou asopipa han kigeldoh nia hi Pakai, nangma phattheibohna amani jong achan thei hon na dinga, tahsa le lhagao vang hin boh hon dingin kataovin ahi. Pakai, nikho khat tengle insunga hi achesa phatna, kanao Lalpu jeh a kana le lhisona a kikhopna ana um ahin. Naote ni tunia Gogo le Robinson a kona hi nikhat le hilai muna hi Pakai, kipana maicham luina ahung um jing theina dingin, amalam hinkho han hi vahsah inlang, semjangpi inlang, phattheiboh in tia kathum ahi. Hepa, nahinna thu kavetna hile, kapu Abraham long kitup tah a koidoh a, hetjingna song atun uva abol niu jou chun nangin Ka pu Isaac phattheina boh in ahi. Achenna gam a phattheina boh e ti hi kamu uvin ahi. Hijeh a hi Pakai tunin jong tahsanna kanei jin. Ka pa Mang ahin, Nu Chong ahin. Ngailutna neitah a chesa ho geldohna abol lhon a. Nei le gou, sum le pai atoh lhon a. U le nao ahin kou khom lhon a. Hepa, hiche kinpi ahin bol lhon ahi jeh in. Amani dingin jong Hepa, ka pu Isaac phattheina bohna phatthei chu tunin. Amani hinkho jong hin pe kit in lang Pakai. Hinkho kipana nei hen a. Midang a dinga thilpha bol jou a um jing lhon a. Lungna chimna nei thei lhon na dingin. Amani jong hi Pakai. Ka pu Isaac phattheina chu amani chunga hung chansah in tia ka tao ahi. Pakai Pathen tuni hin kin loupi tah nei bolsah nau kipana jal in, in neinu in na angsunga maicham alui jin ahile. Hepa, hijeh chun hiche maicham hi lungset tah in mu theilou lhagao vin nangin hung halvam in lang. Agimnamtui tah na angsunga nasan ji bangin, hiche maicham gimnamtui neisanpeh uvin tia, nalhachan nakhut thenga kahin lhan ahi. Kataona ho jouse abonchan loupi choiatna nangma chan ahi jing theina dingin, kathum ho hi abonchan nami lungsetna jalin abonin neilolhinpeh teitei in tia, eingailu pen u ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Kakipah e, keima phat hi chan chai tai. Tuin chomcha houlimna ana che jom pai ngal uhitin. Houlimna hi abanban a hung che ding ahin. Hiche kah lah hi vahchoina la sa dingin nungah Joyce jong gonsan ana um jing in lang chule. Tua houlimna hin nei dingin, amasapen a dingin insung mite phat a dingin, Pu Lunpau, insung mi upa in phat ahin kila dingin phat kahin kou. Sah le rang a um, na dinga lom tah tah ho, mi phat sunga, i kiti ne ding uva. Achung chuna jong, Kitchen pu a kati ding pau, Kitchen pu jong, ahin sei soh kei tan. Tahsa a jong, lhagao a jong, pumkhat ina ho. Sola ti dinga, hung kalsong a u le nao te ho jouse. Tuni kidol a chu ka ga ngaito a kan vet na ahile. Lhanmol program hi amasat ni chun, koi hung ham, koi hung lou ham ti jong chu te te pon. Kichibai jong, kingailutna kikhot san tu le jong chu, achang kim thei tapon, hijongle, hiche ho jouse chu Pakai min kingaidam u hitin, akibol lou, lou ho, akibol lel te ho, akibol lel te ho jouse sa dinga dingin, insung mite ho te dingin, keiman Pakai min, ngailutna chibai kahin bol u ahi. Tuni kin dol hi langkhat in, hi ngaito a le, kei jong, tujan, hi khu le phat bou chu, kahung kha a pat in, kasumil thei pon, phat bou le, nikho sese chu kangaito a le. Ahi ipi jongle, kakipana kamkam a kei jong kasei thei ding. Ngalom dam tia kagel ho sem khat kahin sei ding hin tin. Phat masapen tah kaga sei chet nom khat chu ahile. Tunia, kapau alen pa hi. Amin chungchang chu dol hi chem kaga sei nom in, ahinla kasei sei da jongle. Naopa Sangmang jong phat anei ding ahin, hi sei sei pi uvin tin. Ama hi abangin, amin in kisei hen lang hile, Pungkhosang kiti hi ahin. Ahin tunia program ho chu nei kit leu hen, Bungkhosang kiti kit ahin. Ama hi amin kicheh tah chu ahile, tunia program a kichat pa hi ding ahi, ama hi, eiho min kilah lou la dinga kivetna ahile, ipi pung hi a Pungkhosang kisa ham ti chu min kichai ding pa kivetna le, che che thei lou kana um ji in. Ama vang Meitei te, Meitei leng khanga lam lai la chu, pate ho leng sua lam ji uva, Meitei leng te. Akingailut behseh uva chu, ama min chu ana la uva, ama min hi Jambung ahi tiuvin. Jambung a kona Bungkhosang kisa ahi in. Tua hi hoi hi ana hi. Nute pate khanga jong chu koiman amin cha Bungkhosang kiti talou. Bungkhosang ahi ti ji jing ahi in. Hiche lai jong chu chomcha kaga sei kit nom ahi in. Tuni pen tah, adih pen chu ahile, nu le pa chungchanga thil kibol ding ho le kitong ding ho hi, Keima tah chu ding dol a lom tah hi, ahivang la, hin chen dol a chun, kipumo ahilou ahile, hahsatna dinmun hi, kichai chih neilou akihi hin, naote nei tin hon gel lhon ho hi, ana sei lou lhon in kei jong kakipah pi jengin, imacha tin kipang lou jongle, tia hi, phat le lupho jong hi, kino tah a, kahin bol u ahi. Hijongle, akibol lhah thei phat phat tah jeh chun, kei jong tuni phat sung tah hin kakipah lheh in, insung mite ho jouse jong kipah un tin, ikipana ho jal in, avel in jong kati thangvah na kati kit u ahi. Kanu le kapa toh, thangvah hin khuti sima jong, chapha kaga sei jong lung te le. Pathen lungset in nu le pa khu le hin chate pasal get le numei som hi kana peng uvin. Hiche ho hi nu le pa a kona, ima sum le pai mu la lam nu hin kivah chu ana hahsa lheh jeng in hinkho kana get thei uvin. Ahin, ama hi ahung peng in, apeng ni hin, kanu le kapa chun, apalen mi losah jing u ahi ti chu. Min kilah doh lai jong chu, pute hi alah le lom ahi, pate hi, kilom behseh lou ahi ti. Ahivang pate ho khang chun, amaho le, ucha le pacha chun kingailu mama uvin. Tunia kapa, Gumkhosang min hi alova Changkhomang ana sah u ahi. Amani hin, ama hi keinin, kaumpi lhon ding, kakivah lhon ding, kachapa lhon ding, ding ahi ti hi, ana sei masat lhon ahi. Ahinla, asang le masang in kila le, anu apa jong thomau behseh in tin tin. Ama sang hi chu a, Chuichina, Chongboinu, ahui, ahi, ama hung pen ni lha lha ahi. Ama jong, amang in jong kapun tin. La hung pen lha lha, numei hung hi kit na le, keiho insung hi. Ama lha thu lang si hi numei peng lou lai hi chun numei hom thom te kan hi uvin. Nu le pa te ho jong chu kipah lheh jeng uvin. Naonu sopinu hung peng nu numei ahi jeh a chu akipah behseh jeng chu ama hin thip dia chu nao. Thangmang hi, ana kipoh jeng lhon a, in langa lam khompi pat lhon a. Noicheh jong bang man behseh lou dinmun ahin, hichea hung kipoh kho uva. Hinkho le phat ho hen man ahin. Hichea hin, amani jong, akhohsah mama khat hin. Vai gei cha jongle, lekha simna phat phat ahi sukul ahin kaisah lhon in. Ahin kibol, ahin kibol lhon in, Pathen lungset in. Tuni chan gei hin khu, le phat ho hi amani um te jongle, amang in chuteng le. Lekha sim ho jal in jong, service ho jong anei thei in. Hiche ho jouse hi Pathen thilpeh ahin. Ahin, hiche lai jong la chan thak la sei nom chu. Ahile, kapan ama ana ngailutna kamu a kasuhmil thei lou, neo lai hinkho a dia kaga sei nom chu ahile. Keiho hi Bangla a kana cheng uvin, kanu le kapa hi Natoh a ana cheng uvin. Ahung kichao chao uvin, ahung kilhoh uvin. Ahung kilhoh ni uva hin, kanu hin, kei jong hi, chen chen, Natoh lam bom lang ati u chu, napa hung ding hi ngai diu ve sang ahin poh ding tin. Thisan kilhoh chai lou lai u ahin. Ama hin Thangmang apoh in, kanaote ho chu koi koi kachu ham kahet tapoi. Ahinla kei chu kaga jaovin, kaga che uva ahile. Natoh ma kona Bangla lam hung kalou hi lamto ahin. Lamto a hi kapa hin chang thum bu khat ahin poh chu, ju hung kham kit nalai e, Pathen lungna chu, kila lut lou lai ahin. Athum bu poh chu, i na nei cha khu lon jeng ahi. Lamlen hung kal lou chu thil kai ding jeng ahi. Acha hi kanu hin Thangmang a kipoh a nom ta a. Athum bu chu kangah u le, athum bu chu ahin sel ha tho jeng in. Tu lou tu ol mai louvin, kanu hi ahin vo in. Ahin vo phat le kakisu tho jeng u le. Aphat na hi, kanu chu iti ti momo le nalunga nei vo ham. Seijin le lunglhai lhai nei bol diu ve iti le le. Kapa hin. Ipi dinga nangin kamasanga Thangmang napoh a kei chang thum bu neipoh sah ham. Nang hi jao chun bu na pu ding tin nao ka pu ve ti. Kipa sel chun changmang ka pu so va le lon dang dang hi ma chu ka ma hi chun. A kipu in, ti chun kipa ten in kan lu ni. Hicha kipa na hi ku le pha pha hi man ko mu va. Ama jong hi, nu le pa ko ra mu sin ni na, ka u te ni te ku le pa ti ho man chu pe u. Adang dang chu tam ta kisei ti jong le. Pian jong le, mong jong la chu ka sei ti na jong le. Tunia than sung ki ro chin ho jong hi, kei jong. Chamkim lou ta kai vang in, ka kipah mong mong e, ati chu, keiho lou ding te, kang chu ma khom te, insunga dinga chu, ka ga ve ti na ai le. Ba kai, kai a, ka pu te ho hu ve na ai le. Pu te ho amasa sese hi, ma khom langa, khului langa, la kivui u ahi. Kei pu mong mong hi le lai la kivui ahi. Kei jong lai la kana ti ahi, 48 na kana ti ahi. 53 chan di la ka chen uva. Mi a chen su sa thi, pha na chu, ma khom khului langa hi kana ti chu, 53 lang hi chan di ka ti chu hi. Hiche sunga hi, kei jong ka pu lai a na chi a. A lhan mun jong a um in, suhmil thei lou khat chu ahi in, pu thina mun, pu lunglutna mun, pa lunglutna mun chu, i ga ngaito ahile, atute achate dinga hi, kei jong ka lung among mong mong e, sopite naote ho jouse jong lung among mong mong e ti chu, ka kipan ho chu sep sep ka ga sei lou hi tin. Ima, ka kipana bangin jong, ka kisei jong sei pon. Ahin, naote nin, thil alu lhon ho hi. Kei jong ka kipapi lheh jengin, ahin kipa thu jong chu, amani koma jong ka sei kha pon. Chuteng le, hiche beh hin pang nge ti jong chu, imacha jong, pan jong ka lah u nom pon, insunga ding te ni jong le, ho insung i chonna mong mong uva hi, upa insung lang mong mong kisei jong le, lungthim a jong ima kigel doh thei lou. Nei le gou a jong, kilhasam pen ding jeng a. Alhasam pen chu alen lang hi ana ti jin. Hijongle tuni phat sunga hin, naote ni thilgon na chungchang hon a hin, ken jong, nu le pa chunga, ka u chunga lha khat chu, keini jong, kingailutna jal in, kana tong pha pha din, hiche nikho a hi, upa in jong, akipa a chu, ngailut thilpha eipeh ahi ti hi, thilpeh, bel neo cha jong le, khat chu ga nei nom in. Hilanga in chu ati uvin lang. Boinu le u chu so thei kei ding ga pe lhon ding. Keiho insung phat chu, keima phat chu, hichan jong chu hung jeng tante. Hung lhon le lang, kingailutna in, panlungna in, achet tah seh a, insunga um dinga, inpi insung in pan dia ke lhon ding. Ka kipah e, keima phat cha chu DC ke bol hi am jong le, ka che jo inga le mun che, u le nao jo inga le mun lang, keima phat cha chu tante. Ahin tua kan sei nom sa hi, tua sa le langa hung kikhom mi jousen, keiho ucha ho hi, iti ham ti hi, koiman jong ahin he behseh pon tin. Keiho ucha ho hi, pasal thum kana hi uvin. Ka upa pen hi, ama hi ache masang na pang tan ahi. Ahin ama tua, amilai pa kei u, ka u Jengkho hi, 46 kum, ama chu Pathen kana hou ahi. Ahin Pathen kahou jou u, 47 in aman umpi ahin nei in. Hichea chun umpi ahin nei jouvin, 48 ni Christmas kamang khom un. Christmas kaman khom khom u, akisai chan un. Kachenpi ho sen eidalha soh kei tauvin. Luangsang kon ajon un, abangin Nato ajon un, abangin Thinglhang lhang Haochang bung ajon un. Keiho chu ho thum sese, hiche lai kholui a chenna thei ahilou phat in, kahung kichol lhauvin, tua Lentol mun a khun genthei le liuvai thoi u le nao ngaichan, hiti chun hinkho kana mang u ahi. Ahin hiti chun ahin jou phel in, ka u Godian pen pa ahung thi kit le, hiti chun Pathen genthei thon hiche khomun a hin, nu le va ham ngaiya hinkho kaman nauva, athi toh, agenthei toh, hitobang chu hinkho kana mang khom u ahi. Ahi, hiti chun hinkho kana mang kit un. Ama jinei lou tua ka u, Jemkho jinei lou. Kum 50, 50 kum in ken umpi le kana nei. Ana hi. Ahin hiche chun, genthei tah in hinkho, hiche lai mun kihou sa ho thum hiche chun hinkho kana mang u ahi. Ahin phat chomkhat jouvin, ama hi dammo lai in ahin tu kit tan. Adammona chungchang ahin Kangpokpi a khat le ka puju le. Jen jong ajen un, kahung kile kit un. Keima koma kahung kile kit un. Ama dammo chu ahi. Ahi, hiche chun genthei tah in hinkho ana mang un, mun tan doctor ho imama ana kivetsah vang chun, aphachom ding tapon, hinkho ana bei tan ahi. Ahin ama jouvin, aloinu, anu beh hi, hinsot lam iti kit le, hiti chun ama jong hinkho ana bei kit in. Ahin ama, tua ka u Jemkho bei hi, kei loinu bei nungsang ahitai. Ama nungsanga, dammo a genthei thu ahi nahi. Hichun gamtina, doctor lunga kavale, kavale la, chun kei jong, hiti chun kana pui le ji ahi. Ahin hiti chun genthei chun kana sokhom. Ahin ka u Jemkho ma hi, itobang mi ham ti ahile. Anu chu vetsah tan he. Gam leng thei khut choi, mi pum choi thei hi a pat a hi, gam leng mi ha na na hi. Ama hi sathat ha mi ta hi. Ahin phat in ama hi sa ana kap ding ahin khosunga hi. Hitia chu, kipah tah a hinkho kana man khom u, sa ana kap ding ahi. Ahin, ka upa hinkho thusim jong hi themkhat gasei lou a khoh kit in. Upa hi, Japan gal masanga kapute chanu khat aga puju. Ahin ama hi sa jong anei tapon. Silson ho chanu khat kaga puju. Ahin Japan gal chu kon chun A in langa che ahi. Ka u in nei masatna pen chu ka ga sei. Ahi lama hi. Japan gal hung kho ahile. Hung jong hung kile thei kit tapon. Hiche chun ahung nin. Ahi Japan gal kichai jou tah hi. A upa Lalkho kiti khat a um e. Ama hin Daman ahung sei tan, ka dapi khat nu kana pe ve. Ahi, jing sang hin, ni tha anei kit chun, chapa jong anei kit pon, chanu ni anei jong. Tua, chanu, Lian ama hi, Vani, ahin, Vani jong, ahinkho ana lhing kit tapon, ahinkho ana bei tan ahi. Ahin Pathen lungset in tua, chanu alen pen, Lian ama hinkho phatechan tuni chan geiyin ana mangin, aman jong tu le cha mong jong ana nei soh in. Ahi. Hitia jeh chun, hinkho ana man u hi. Ti nang tina kichu ho hi. Insung nom mite kahi pouve. Insung genthei mite kana hi uve. Hitia chu genthei na, mi jouse ahi. Mi behseh um thei hitia chu. Ana ti na hi. Ti ahi chu. Tua kikhom ho jouse. Keiho insung. Itin hinkho man uvam ahilouleh, itin um uvam ti. Abonchan a kisei jeng te hijongle, thave pi, ka phondoh a, nahet u, thilpi ka phong mai mai ahi. Ahi, mi jouse a, tua lha in insung jong, adalha insung te jong, ahi, bonchan Pathen in, ima jouse a, phatthei eiboh hen lang, eikithopi jing mai tauhen, hichan gei chu, phondohna kanei hen tin, seikhel lou, seikhel, seivam, Pathen min in kangaidam tauve. Tuni Pathen in damna eipeh a, insung mi chuteng le, houbung, khosung chuteng le, sa le lhanga kikou sopi le nao te jouse, amasapen in Pathen thangvahna kahin pen, chuteng le tunia hitia kin thempu a eipanpi diuva Reverend Pu jong agambih a toh le tham chuteng le achena ding tamtah hin dalha a, chulai insung kin a hung kimanchah thei jeh in ama chunga jong avel in kipa thu kaga sei kit in ahi. Chuteng le kanu, kapa, chuteng le Lalpu dinga pite ho, pute ho, ngailutna jal a hung kan sol uva, tunia chulai muna amaho thum kin chungchanga nung lhahpeh jiuvin nangho chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin kasei nom hi atamin ahin kalunggel banga hi kakisei lha lou ham kati le phamo kasah in. Amasapen in kaga sei nom chu ahile, kanu le kapa in Kanu hin adam lai jin kathi jou teng le lhansol nin bol pi ti ahi. Ana tin, hiche hi adam mo masang peh a ana sei ahi. Hasot tah hi boldoh ding kiti le, akiboldoh thei poi. Hijeh chun tunin ama in asei banga kaboldoh thei jeh in Pathen kathangvah ahi. Chukit le, hiche kanu le kapa lhan dona dinga, semna dinga hin, amani in akivah jongle, upa akinei jeh in, ama koma hitobang hin, henu le hepa lhan hi kasem nom e, kabol nom e kati a, kana thum le ama in jong eina phatsah peh in. Hijeh a chu agang le agang ti le ham kinong tah hi kahin boldoh ahi. Hijeh chun aman jong hiche kanu le kapa chuteng le ahi dia chapa ahi a, kanu le kapa lhansong dona dinga phalpehna eina peh jeh in jong ama chunga kipa thu kaga sei nom in ahi. Tuni hin kanu le kapa toh kakimanchah nau hi kisei le tamtah kasei nom in ahin. Kanu in eina ngailutna, eina hepina, eina khotona ho hi asangin, ahin, ken kadei bangin, ahilou le ama lungdei bangin kanu hi kana bol jou pon. Pamo kasa lheh jengin, ahung hat dammo hin, ama hin, adam lai hin, themkhat ana na ahile, painkiller ho khu ahan ahin. Hichun hana ahung nat phat in akeng ho jong hi ahung jun in, ahung pom in. Hiche hin, doctor eipui hen, ahin mi hon. Sopi ho chun, ipi ti dan, ipi ham insunga hahsat ji ti dan khat chun, doctor la kana pui man tapoi. Hiti chun in mun a, eina dalha tai ti. Kaga sei toh nom hi. Ama lunggel banga kabol toh jou lou hi. Phamo kasa lheh jengin ahi. Hijongle ama in eingaidam ma hen ti hi avel kaga sei toh nom kit ahi. Anina in kanu hin eingailutna ho hi atam in. Kaneo lai khankho ahin, Kangchut Bangla a kachen u hin, kei hi, alai a hi, kin kote, ka u te ho, phabep pi kichon lhai tan. Hiche hin, abang le sah langa chu, mi kilhom jeh chun chapang ding ahin, um ahah in, kana jam suh jin ahile. Kanu in eingailut dan chu. Chingkhong a hung teng le hin, Chingkhong che ho hi, mithai neh thei in thot jin. A in thot ho jong chu koima, a u te ho nao toh nahetsah lou te, guhthim a nana pe. Chu guhthim in eiti jiuvin. Hijeh chun kanu in eina ngailutna hi asangin. Ahin kahung jam suh kit jin, kachen kahung jam suh kit jin. Kache to kit teng le eikoi jin, acha eithapi jin. Abang le eipom in eikappi jin. Kanu in eina ngailutna hi. Amani hin. Chapa nei hon lou jeh ahi. Nasatah a hi. Eina ngailutna. Eina khoto lhon hi ti hi. Kaga sei nom hin. Abanin. Kapa hin. Eilungsetna, eingailutna hi. Khat le ni kaga seidoh nom in. Kei hi neo lai a hi lekha kisim bah lou ahi. Len thimpi kahi tan. Kangchup bangla kaum u hin. Hiche a hin, Vaipu, amin a kasei na Vaipu Mangthang, Helienpa le Vaipu Khotinglun, Heliensonpa, Oija hi thanin. Hichan school hi kei kakai nom lou ahi. Nikhat hi kapa in, in a pat na school gei, hiche lhung kei. Eijep jong chu, ei-ol jep ahi. Jep, eijep, school gei chu kalhai lhung kei, ama jong eidel lhung kei. School gei chu eijep lhung kei jin. Hichan Vaipu Mangthang in asei kasuhmil thei lou khat chu. Phachu, phachu, ha jep ta. Atin ajon in, ama in, tua nathoh hi khonung le naphatchom nadi eitipi. Hibang chun ama in, kapa in hi nakhohsah jal in, hiti chun, khonung peh in, hiti chun, kipana nikhat kana nei e ti hi kaga seidoh nom kit ahin. Anina in, nikhat hi Kangchup bangla kona louva kache le, go ahung jut nilhah ahitan, go le hui akithoh in bangla lang chu ihet u ahi, hiche a hin go le hui kithoh a, eipoh a, in lang eidelpi hi kapa in eibol. Hoi hi. Kasuhmil jou lou hi. Hiti chun, hom langa hin ahung kichon lha kit in. Vangset umtah in ahung kisep lhu in, akeng, akhup hi, akhel hi, akitah hi, dingjang thei louvin aum in, hahsatah in, athi jong hin, kitah hi, che thei louva. Akhel a toiya thi ahi. Doctor la hin puijin ahivangin, ima ahi jou tapoi. Ahi ti jong kaga seidoh nom ahin. Hichun genthei tah le hahsatah in kana thisan. Tuni kal a hi ama chung thu jong kisei lou ding ahitai ahi. Neokhat kaga seidoh nom ahi ti hi. Ahin kapa toh kanu toh kakimanchah nau hi. Seiding tampi hi kasei nom ahin, hichan chun ngang kating. Hi hiti jong hi avel a kaga seidoh nom kit ahin. Chubana hin, chapa Lalpu hi Songgel a, Saint Mary a kana kaisah u ahin, ama hung dammo in, jen man lou ti dam, hiche hin, hiche lai chun Churachandpur langa dengue ti ham khat chu, khusi khat ana vei ahi, hiche chu hiding ham tin jong kagel in. Amavang chun malaria hitiuvin alhuh a, ana lutna. Jen man lou ahi, eina dalhah ahi. Hijeh hin ama hi, eidalhah nung uva hin, suhmil theilou tamtah abol doh in Lalpu hin. Thu jong ngaijin, chuteng le sei jong ngaijin. Phijing a kai lai hin, Lalpu thusim neokhat kaga seidoh nom in. Nikhat hi, kei jong school a kache ji ahin. Chungbung school a, Lalpu ja ahin. School nache ding, nache teng le jangpet a nache ding. Nahung teng jongle jangpet a nahung ding ahi kati le. Ama hin, nikhat hi, asei banga hi, kasei banga hi, hung hi dan ahi. Ahung lhun lhun hin, kakom a hin, ahung lhun hin. He pa, jangpet a kahung e ti. Kakom a chun ahung sei in. Hin Lalpu hin, eidalhah nung uva hin. Hiti hin, suhmil theilou tamtah abol den ahin, Pathen in phatna gonpeh a, jen man lou ahilou le. Lungdei banga hi kanu ahin, kapa hi, chuteng Lalpu hi, kajen man poi. Ahin, Lalpu chunga hin, Bunglunga um apu in jong, nasatah in ana kithopin. JNIMS a kamu uvin, api le apu hung lhon in, nasatah in eipanpi uvin, sum le pai jong ana kithopi uvin. Chuteng le, Kamlal jinu Kimboi in jong, aman gari anei tilou, atha khat anei tilou hin hichea chun, supoh toupoh eithou uvin. Amahon hita chu khosa ana nei ta a. Ana bol jong leu, ahinkho hi ana kihuhdoh jou pon, hijeh chun ama chunga hichan a ipan u jeh uvin jong, apute ahin chuteng le Haokimbo ahin, amaho chunga jong avel in kipa thu kaga sei kit ahi ti hi kaga seidoh nom ahin. Kanu le kapa toh Lalpu hinkho thusim hi kisei a, kisei a chu kisei sei jeng ding ahi. Hijongle hichan chun ngang kating. Tuhin thilpeh kanei nom uvin, hiche thilpeh hi anu toh keini hin bol mai jong hin, ka u jong aumin, ka bianu ka u jong aumin, hijongle anu toh, Houlennu toh Robinson hin kithohon in lang thilpeh hi kaga peh nom uvin. Amasapen in kaga peh nom hi Reverend Hailun, tunia ipanpi pau hi kapeh nom amasapen ajeh chu, ama hi tunia hi ipi dinga, ahilouleh ama hi kadei lou ham ti khat hi ajeh uvin jong aman asei tan. Lalpu hi Salvation Camp kana bol uva, ama kona hi, ama thusei a kona hi penthahna nanei a. Hiche hi ahin, penthahna nei March ahin, 2011 ahin. Hiche hin ana pengthah in, ahin tui lut man louvin, hiti chun eina dalha tauvin, hichun ama kona Salvation Camp a hinkho thah anei a, penthahna nei jeh ahi. Tunia jong hi akop gom a kanu toh kapa toh hiche Lalpu lhan song hung jot dinga hi atum beh a, kadeisah uva, chuteng le kakhohsah uva, ahilouleh kangailut jal uva kapansah u ahi ti hi kaga seidoh nom ahin, hijeh chun ama hi amasapen in kin thempu ei kati lhonin pon khat kasilpeh nom e, ama jong ngailutna neitah in hiche pon hi eilahpeh in kipa um inte. Abanin, houbung pastor pa Sonlin, ama jong pon khat kaga silpeh nom uvin ahi. Abanin, haosapu Jangkam, ama jong hi haosa ahina toh kilhona chuteng le chulai cheng dinga jong upa ahina toh akop gom a kahin silpeh u ahi. Abanin, tuni hin CBCA a office staff ho hi kana kou hin, ahin sa hi ahung pouvin, ahung pouvin. Hijeh hin, ajeh chu amaho kakou, nang thilpeh khat kapeh nom uvin, ajeh chu hiche laiya hi CBCA hi ana vaichan nalai jin, ana genthei nalai jin, jeep khat seh seh ana nei u ahin. Hiche jeep ma chu Chingkhong gei hung thahpeh uva, akong jong eisempeh u ahijeh chun imacha kana pe jou pouvin, hijeh a chu keihon ama hetjingna dinga hi bel khat kapeh nom u ahin. Hijeh chun ala dinga lom hi CBCA koi daham um thei tapon. Reverend Pu in mama eilahpeh intin, aman eilahpeh tauvin ti kasei nom ahi. Abanin, houbung ho jong thil kibolna ahin, houbung ho a, houbung a. Imacha hijongle baltin, ahi houbung toh khat hintin, chuteng le nupi ho toh, chuteng le BYF ho. Baltin khat khat hi, hiche amaho hetjingna dinga hi kaga peh nom uvin, hiche amasapen in houbung lamkai ho khat in assistant pu ham, aum ahile, eilahpeh un, aumlou, aum mi, aumlou. Amin a kaga sei jeng ahi. Hichun aman eilahpeh uvin tin, abanin nute ho, nute ho khat in hung lahpeh uleh kipa um intin. Abanin youth ho, youth lamkai pu. Hichen chu houbung le khosung dinga kaga bol hintin, abanin pute ho jong hi kapeh nom aumin, hijeh chun amasapen a dingin kapa pu hiti tantin, keiyu kapiu hi ahile Singson ho, hung min sesu louvin Singson ahin, kapiu min chu ahile Lhingjanem ahin, hijeh chun amaho insung langa kona hiche tua pu a kanei u, Pu Henkam in hiche bel hi kapa hetjingna in hiche bel hi hung lahpeh leu ti hi kaga sei nom e, he pu. Hung lahpeh u. Abanin kapu Doulam, ama jong hi ahile, kanu dinga hi asopi ahin. Hijeh chun ama hi kakisei na hile, ama hin kanu athi in jong, phatah in insung mite maicham in asempeh uvin. Bol dinga lom, toh dinga lom, jouse in abolpeh uvin, chuteng le ama hin ipi ti ham, naote ho, sopi ho, tute ho hi ngailutna neijin. Hijeh chun kanu hetjingna dinga, mel a namu dinga hiche bel hi kaga peh u ahi. Abanin Paopi Thang, Paopi Thang hi bel khat kapeh nom uvin, anu um jongle Paopi Thang in hiche Lalpu a dinga apu ahin, apa um tapon, hijeh chun apa min a dinga apa khel a hiche lahpeh u ahi. Abanin Lalpu api, api Len hi ponbel khat hi kavepeh nom u ahin, ama hung thei tapon, hijongle tuin api Lalpu Minlopa dinga aloinu api in hiche pon khat hi, ponbel khat hi nu in gapeh peh. Hi ko a chu hi. Api thot ta. Ani la pi. Api, amin hi ale ve kim ahi. Abanin, Paolenmang, Bunglunga um Paolenmang. Ama hi ahung pon. Hichun Lalpu pi in, Lalpu pi kileu kipa um inte, chuteng le. He pasei, apute thum um hin amaho jong khat bou umna um ta in ama hi la. Hung lou hi la kilom in chong chu pi thei. Ha? Paolenmang. Pasei. Khat hi Boipu. Ama hung in ama pi te tin ama pi ko na. Ata mo hung lou ya. Ahung ya kipi. Hichan chu hin tin abanin insung mite a dinga tua Keiho insunga dinga kapa teho thum ahin, ama hi, ama bou ahitan, hijeh chun kapa neo pen u, ama pon khat kaga silpeh nom in ahi. Abanin ka u in jong pon khat eihung lahpeh uvin tin, pon khat kaga silpeh nom in ahi. Ajolpa jong kakou lhon ahin, ahung tong le, tong le. Ka u jolpa hi Nemakonga Lunpao, Aleilon ahin, ama jong chu kakou lhon ahin, ama hung talou le. Hiti tu ama chu. Hichan chu hin tin, abana hi ahile, ka u Kimpi jong kapeh nom lhon ahin, Kimpi hi ahung pon. Hoilai jong. Hung o, he Kim. Langa chu kamu lou nahin. Chuteng le abana, Lalson. Lalson jong hi pon khat kasilpeh nom in ahin. Ama hin Lalpu adammo a hi nasatah a gari a in apoh leu, phai gei hung thah uva, chuteng le in a jong eikithopi uva, ahin hijeh chun pon khat kasilpeh nom in, ama hin hung am, hung le, pon khat. Lalson, pon khat hung lahpeh le kipah um inte. Churachandpur a hung kon hiuvin. Hiti hi kasei nom in, abanin tute ho jong hi, tute ho thil jong kapeh nom uvin, hijeh chun amasapen a dingin Henkhongam, api mel a het dingin bel khat kapeh nom uvin, hiche hi neiga peh, neiga lahpeh leu chun kipah um inte. Abanin ka u Nemjahat, ama jong pon bel khat kabe peh nom in. Hijeh chun ama jong hi hahsa lheh tan, adammo lheh tan. Hijeh chun kanu le kapa lhan hi ama damsunga hi boldoh tei ding tia hi kana gon lhon ahin, hi kagel bang lhon a, tunia ama dampetna lhan kaboldoh lhon hi kakipah lhon jal a pon bel khat kaga be peh u ahi. Abanin Kumang jong hi bel khat kapeh nom uvin, hijeh chun apa hung jongle, koiham insung mite ho khat in ama hung pon, insung mi ho tah khat in hung lahpeh leu chun kipah um inte. Kumang hung tapon, apa in hiche bel khat eilahpeh u ahin, hiche toh kilhon chun apa jong hi ponsil khat kasilpeh nom lhon in, hiche toh chun ponsil khat toh chun gapeh tha leu chun ante. Hichan chu hin tin, tun abanin amin lou ho jong hi mi get lang um uvin. Hichun aban banin kaga peh nom uvin. Amasapen in pasal langa thang oi la, sa khat lang ko boi oi tan je chun. Ipa tai ni chun je ni. Ka mo se se, Thanglun ka mo se. Aban kit in Thangminlal. Hemin, Hemin Thangminlal. Ama chu lhacha pang hin. Abana dingin Thangpao, Thangpao jong hi, Thangpao. Abana dingin Thangkam. Anu. Abana dingin Thangkinsei. Thangkinsei. Thangkam a. Hichan chu hin tin, numei langa dingin Themhoi, Themhoi hi Limkhong a um hin, ka keng ana e, atin, ahin, tunia hung thei lou tan tin, ale hung e, hung lupi hung e. Ama hung talou a, ana thei jong pon. Ale, he wan hung lapi dan he thua. Hung lapi tung o. Abanin Themneiting. Themneiting a hi kun la kiding ta. Kati. Themneiting. He o nang hung lapi o. Themneiting. Themneiting, Themneiting. Themneiting a jong chu nahung lapi tu. Ani hon ani. Themneiting, Themneiting. Jou teng kilheng nau te. Kham khama kan bol ho, hichan chu hin tin. Tu le cha, chuteng le sopi u le naote ho, chuteng le ibol ho jouse u. Pathen in phatthei boh hen lang, chuteng seikhel, bolkhel um a le Pathen min kingaidam utin. Insung mite phat hichan chun ana chai taute, ka kipah e. Ka sopi le tina chun sang e. Christa ka sopi le, ka kipetpetna, lungdon ni a ka kiselna, ka lha ka sil u, na van kihong sunga, boina honi chu phalou. Hui hung lang song le, kisai tobang hung lhung song le, ka dinna na u, silou pisa hi, thohna song ka ang phatna. Leiset chonset sang jing, ka leng hi, khenkhat nin tahsa a sung un, eiho lhagao sal a, Christa songte vang chu, avan mana hin ei va e. in, ka lei hinkho ei tal jingin, leiset hi dalha a, vanpa sasul phat ni, hiche bou chun ka lung a lui. Hui hung lang sung le, tijat tobang hung lhung jong le, ka dinga na tu, jilou pisa hi, thohna jong ka ang phatna. Leiset ka dalhah tan, Christa ka chun, ka kulpi te, ka lal ahi. Ama hinna ngeiya, chun ei venbit tai, ka choldo tai Pakai a. Hui hung lang sung le, tijat tobang hung lhung jong le, ka dinga na tu, jilou pisa hi, thohna jong ka ang phatna. Ava chu la sa na, kipe. Ka mitlhi jong ka lonsah lou ding, ti hin ka jeng, aphat le nikho hung lhun phat. Ima jong ati vang chu ka jou pon, ahinla tuni nikho a Pathen in hibang phat pha le phat ho eipeh uva, ka naote ni, Hemang le Hetong, amani jong Pathen in damna apeh a. Nu le pa le chapa hin thupi tah, loupi tah a ahin chai, ahin boldoh lhon hi ka ngaito a ahile, amani chunga ka kipah in, Pathen ka thangvah in ahi jin. Hijeh chun tuni nikho hin phat masa in jong, nu le pa hinkho thusim jong, chuteng le sopi lalpu thusim jong asei tauvin ahi. Hijongle tuni nikho a, ka nu ka pa te ho, tuni tilou a hi, phat dang teng le, nu le pa le lalpu thusim hi kisei talou ding ahi. Tuni nikho hi ka ngaito le, lalpu golvah ni hi hen a. Ti hi ka ngaito, ka lhahsa, ka po jou ji pon. Hijeh chun hinkho kiti hi Pathen khut a ahi, eima dei le eima ngai ahipon. Pathen in pha ati banga chu Pathen phat got ahi. Hijeh chun sopi lalpu jong khangdong hoilai tah a Pathen in asem a jong ama ahin, eiho khut a aum a, setna le thilphalou ahin toh sanga ti a jong Pathen in ahinkho chu alah ahin tin. Hijeh chun nu le pa te ho chu ahile teh lang ahitai, hinkho sao tah amang tauvin ahi. Hijouvin jong Hemang in hinkho thusim neo khat asei. Nu le pa toh kana lenkhom uva chu Hemang jong teu ta. Ahivangin ka ga sei nompi pen chu, nu le pa koma hin Hemang hon sikul a kai a le he nu kei jong lekha nei simsah in he pa kati. Numei nang jing le thai le na dam a ahile ji nei di mi in cheng ding ahi. Nu le pa vah a di bon hi. Labu Bible na kivet thei a, na kisim thei le aphaset ahi eiti. Ahinla kei jong hiti chun ka um tan. Hijeh chun ka nu ka pa te ho hi, pa te jong thum bou ka nei e. Hijeh chun ka nu ka pa te ho jong ka neo ka khohena pat hin kilungset tah le kingailu tah in hinkho ana mang uvin. Ka nu neo tenin jong ka nu thusei chu anel pon. Ka pa neo tenin jong ka pa thusei chu anel lhon pon. A u nu le a u pan hitiu te ati le, hita chu um jeng uva, suhlhuh te tiu le lhuh uva, toulhuh te tiu le toulhuh jeng uva ahi. Hijeh chun tuni nikho hin pa te ho thum lah hin aneo pen khat seh seh bou aum tan, ka pa teni, alen teni hi akichai tan. Ka ngaito le, hinkho kikhel dan le, phat che dan ho ka vet na le ka lung ana jin ahi. Tuni nikho hin ka pa milai pa le ka nu milai nu beh um hen lang, ahile ka nu neo beh um hen lang. I lungmonna le i kipana jong hi umdoh inte ti ka geldoh in ahi. Hijeh chun kei jong hi ka pate ho hi numei hom tho le numei ngaichate ana hi. Kei ka hung pen a ahile, ka hung kicheh thei le, ka pate ho tola jong ei chuhsah man pouvin, ei kichepsah man pouvin, hijeh chun ka naote ho ahung pen kit na ahile, pasal jeng, pasal jeng ahile, ka pate ni, ka paneo te ni ahin, hiti chun loi le gol lah a lha thei lou hel khop jong hin, eina bop ji lhon in. Kholai len ding ti jongle lampi a eina ting lhon, ei mantang ji lhon in, hiti chun insunga chun amani tabou kana um uvin. Chua kona chun ka pa hi toh ahung kivop kit tan ahile kei pa hi gamlenga ache a thang akam jongle hita chu anung kana ji a. Amani eipui ji a, chua chu lou ye ji a jongle hita chu eipui pasal mana hi eina mana hi. Nikhat louva ka gel lhon a ahile ka pa toh kam te. Vakhu khat ahin kap in jingkah hin ahon in. Ka ga neh den den lhon le. Nilhah lam teng tehse na hi ve tai. Vakhu sa hi jingkah a neh le nilhah lam teng tehse a kiso ati. Kei jong chua chun ka neh ding chu ka sep lhon ne louvin ka neh. Lou pam a hin thingphung khat na, thinghom khat na hin khoi va acheng in chua khoiju chu aga la in. Akhoiju chu toh ahung lhun in bu eipolpeh in einehsah kit. Bangla a akim a hin kholui langa thingbop akam kit in nikhat hi. Ama lou a che, Boi nangin thingbong ka kam chu ana ve ta o. Ana thi lou lai hin kei jong mol ka choi in. Ida nei vet ham katin achal pang ka het. Nei mit het nalai ham. Ati chu thi jong thi ding tom jong kitom doh. Alona jeh ka het lou phat chun ka dalha. Hepa, jong khat a in ka vo le ei mit het het ne kati. Ka pa ache in aga vo in ahin pui. Hiti chun hichan geiya chu hinkho kana man lhon hin ka pa toh. Macha thang akam jongle, hita chu ei ave a kiche a ka pa toh hi pasal tabanga. Gotoi hola ache jongle eipui, ai di, ai mana ache di jongle eipui hita chu. Loi le gol tabanga ana kivop ma hinkho, ana kimang hin tuni nikho hin ka ngaito ahin. Ka pa ahin, ka nu ahin. Chuteng Lalpu ahin, athum u ahin. Tuni hin amaho atahsa tah mu hih jongle hin, ilah uva hin lhan tin amaho jong athanom in tin kipah um te ti hi ka geldoh in ahi e. Hijeh chun tuni nikho a hiche ka naote ni hitabang thil loupi tah bolna nung ahi. Keiman imacha panpi theina le kithopi theina jong ka nei poi. Tha le jung in jong ka panpi jou lhon poi, kam le lei in jong ka panpi jou lhon pon ahinla. Amanin Pathen thahatna jal le Pathen panpina jal in tabang kin loupi tah a toh toh thei lhon jeh in. Achung lhon a ka kipah in, avel vel in Pathen ka thangvah in ahi je. Tunin tamtah jong sei tapong katin. Tuni tilouva hi, Lalpu te pi chaho, pu chaho min kiphah pohna ding um talou ding ahi, ahi jeh a chu. Seithem lou tah hijongleng kahin sei hintin. Tun, imacha bolpeh jou kanei pon kanaote nin Lalpu te pi chaho, pu chaho mel a akichin dingin. Bel khat chu Hatboi in hin pen tin, chuteng le anaonu Themnei dingin jong pon ve khat toh pon sil khat ahin thot in, kapi le kapu ana silpeh, ana vepeh un ati. Boinun sum ahin thot in 1000 hiche ho Hatboi in hung pe in lang, keiho phat hichan chu hintin, seikhel ahilouleh seilhinglel ngaihoi lou kasei tah um jongle, Pathen min in kingaidam u hitin, kasei khahna ho le kasei dihna ho chu Pathen in insung mite a dingin eiphungvih peh tauhen, chan tante. Hung lhon ma. Ai te a, mang lou ding. Lalpu te pi chaho pu chaho mel a na kichin thang ding. Hichu them nei dingin nahin thot. Ka kipah e, ka kipah. Ka hung dingdoh lona chu ahile, ajou a pute ho na ahin thohna chung chun, kei chanu jong hi chu, chen nei ja ana pang kanu Chingching, ama min lou ahin. Ipi a kona ama min ahin lo tham ti thubul themkhat ka ga sei nom. Ahe jong, he lou jong te. Tamenglong gam a kona kei hi Chingkhong hi nga hung cheng kahi le. 1956, 55 vel chun, kei hi Chingkhong khun ka mun, kei tua, ahenpa ka pa Pungkho hi. Ka pa toh pa mi nen kuli ati ven, keiho chu kon khom pom ji lhon dan ha nang khat na nang. Ka in uva chun ju adon ji uvin, kingailu tah in. Ama ka pa jong chu kong thang ahin. Acha neng pa jong chu kong thang ahi jeh chun. Akingailu lhon dan dan chu sei thei. Chuchun ka nu le pa keiho ju don dai khang jong. Kingailu tah in, chuchun phat se in na chu nang. Aleng khom ni chuchun. Jol akiti lhon. Hitia chu kilungset tah a ana umna lhon a kon chun. Phat ho hung che, hung che, chuchun. Kimanchahna chu. Amaho jong kingailutna khang chu ahin mang mang. Phat khat, phat chomkhat ahung che jou chu eiti jong ji akinei tan. Ei jong tua ichenna. Henkhongam te insunga kicheng ata. Ahin, hiche amaho kingailutna jong chu ahung che, ahung che ahile. 1964 ham kum chun, 63 a 64 ham chu va chen phat. Anem jong hi, hiche kei chenna insung mama chun, ka upa dingin, ka ga dong kit tan, ka te u toh, ka chapa len pen pa ka kipon, Bangla lam khun, mo thum in ka che lhon. Tulai a lampi jong lam som chinga le tan, to ka va le lai ti. Kon dimset lampi jong tibit cha. Tua ka tepi le ka tepu hin, kingailutna chu koma nem jal a jong, chule ka pa jal a jong, hita chu ana kingailutna ho chu. Ache jing. Kei pa vang chu ahile, Nagaland gam a achao kit ta. Ahivang chun, kingailutna ho chu ban ban a hung lhun ding chun. Themnei chun, ka chanu neo pen hi, ahung pen phat in. Che, tua in chin them u, min hi ka losah u ahi. Amani jong kipah behseh jengin, ipi ipi abol peh jeng tam. Tuni jong ama hung thei pon, ka pen ka neo lai a eilungset ho chu ka sumil poi. Ahin keima lamgam lah ahi in dammo, thim kahi jeh in hung jou taponge. Hijeh chun ka pi le ka pu min a, ka pu Thangmang te nupan jong hitia chu ana kichin lhon dingin, vel khat kahin thot e tin chu, amang te nupan eingah san. Themkhat phat kaga la hin, kasei nom chu chan chin tin, chen sung jong tu le cha kipana insung hi jing han amang te insung. nupa insung jong chule adang dang ho jouse insung jong vangpha lang phattheina chang jing un ti thujona kaga sei e, chan chu kasei tante. Tua chun houlimna phat banban ahung cheuvin, phat jong hi atamjo lang chu chechai ahitan program hi. Tua hi houlimna phat na jong bit ding ahin, isei banga chun tuni hi kin thupi chu ahin, hijongle mun gamla kona hung jong itam jeh uvin, phat chingthei tah a iman diu chu Pakai mina ivel a ikitemnau hintin. Tua houlimna ban jom a hin la dingin pute phat hiding ahin, pute phat na hin amasapen a dingin Pu Henkam Singson, Pu Bungkhothang a dinga pute phat chomkhat ana pe tante. Lenginlal, Lalpu Lotjem, amaho ngailutna jal a tunia hi, ipi ham ngailutna vetsahna a kin gon loupi tah khat chu ina bol u ahin, chin sunga hi. Langkhat a sei dingin, vangset jeh a thil kibolna kitong hihen lang hijongle, tehse hon hitobang nikho ho hi hat jou jeh a kibol ti ding ham, hat nikho dan jong ana la, ana gel ji, ana la jiuvin. Mi tamtah in hitobang nikho, hitobang thil ho hi abol nom in, insunga hi koimacha athilou amanglou kiumlou ahin. Mi jouse hi. Ahivangin la itu ngai, icha ngai, inu ngai, ipa ngai, ipu ngai, ipi ngai ho jong hi kingailu lheh hen lang hijongle, hitobang hi khonunga hetdohna ti ham, geldohna ti ham ho jong hi mi jousen kibol joulou ahin. Tunia aum talou ho ngailutna, geldoh kitna, hitobang kin loupi tah eiboldoh sah uva, Pu Thangmang le insung mite jal in Pathen thangvahna kaga pen. Chule hitobang kin boldoh theina phat pha eipeh uva, i Pau Pathen avel vel in thangvahna kaga pen ahi. Kei hi mi tamtah in neihet jong neihet lou diu katahsan in, nangho jong kahet lou atam in, nangho jong neihe, ahe jong nei tam lou dingin kaginchan. Ahilouva hung kisei ho tobanga chu, kei hi chapang cha chu kahin. Langkhat a sei dinga chu tunia hi apuson puson ti ding dan chu kihi ta ahin. Hichan geiya tute hon eihin geldoh ho jong hi loupi kasa. Oi Pu Thangmang in phone hin bol in, He pu, hitobang kin khat hi bol dingin kagel uve, ti ho chu phone ahin bol in ahile, hiche lama kona hi, Makhom a kona hi phone ahung kibol teng le, ipi ham, koi pa ham thuti hile, kadip hi, kahai hi kadip lama achu pai pai in. Ajeh chu tehse pu hi, akite e kiti khat hi hung kisei ding ham, ti ho bou hi kalungthim in akilang jin. In kou teng ule, aban chu ipi hidem, ti hi kadip hi kakidok masat ti ding ham khat a hi um jin. Ahinla tehse pu jong Pathen lungsetna jal in tuni chan gei hin, akhojahna kisuh behseh hijongle, eisanga hat jo, ti ding ham fel jo dan in aum jing thei in, tehse pu jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni hin kagel sangin thil hi nabol loupi behseh jeng uvin ahile, kakiphalam in jachat jong um kasan. Ahin tuni hin keiman imacha sei ding sah ding jong chu kahepon. Ajeh kasei bangin tunia hi kei hi chapang cha hijongleng, aum talou Pu Bungkhothang, chule aum talou Pu Jemkhothang, chule tua adam nalai Pu Haokholen Lotjem, amaho thum a dinga hi apu chu kahi, ti chu ahi, hello, hello hon jong nei nahetna diuva kei kahung ga kiphondoh hintin. Tuni hin kasei bangin Bible in ngailutna alen behel hihen atin. Tunia hi oi Pu Thangmang le insung mite, inneipi hin insung mite ho nahiuvin. Tunia hi aum talou pate, pute ho, chate ho, hichan geiya nei le lam tampi senga thil nabol ho hi igel a ahile, Bible in, Rome Bible in ngailutna alen behel hihen ati chu nahon a practical a mu thei a napohdoh u ahi ti kahen. Hijeh chun kipa um kasa mama jengin, chule Rome Bible mama chu ivet na ahile, ngailutna tilou hi adang hi bat nei uvin, ti jong imu kit uvin. Tunia hi ima jouse kibol jouse hi ngailutna jal ahi ti akihen. Hia chun ngailutna jal a thil kibol hi, ipi ham aga jong um inte ti katahsan in, mang jong mang lou ding ahi ti katahsan in ahi. Tunin keima imacha insunga dingin, tutia dingin, pe thei, bol thei, imacha kanei poi. Imacha jong kahin polut jong um poi. Hijongle, tuni hin keiman imacha pe thei hijongleng, bol thei hijongleng, ima jouse bol thei, ima jouse Pathen in, tunia insung miten, ngailutna jal a, ipi ham nei le lam jong it lou a, tha le jong it lou a, hitabanga thil abol hi Pathen in asuhmil peh lou ding ahi toh kilhon in, tuni hin ijakai bol thei, ijakai pe thei, Pathen hatchungnung in, insung mite, chule tute, Pathen in phattheiboh hen lang, vangboh hen lang, tahsa lam lhagao lam a pungboh jing tauvin, ti chu achaina a, achomcha khat na kaga seidoh nom hi hen lang, tuni hin imacha keiman, tutia dingin, ipi ham ga vetsah thei jong kanei pon, hijongle tute dam theina ding le tute phatthei chan theina dingin, mi upa, ka u Lunpao hin, chule Oipu Thangmang, amani a dingin pon khat khat kanu in ahin pohsah in hiche hi, hoi hijongle, tulai hin Pathen jal in masanga chun pon sil ding ti ho jong hi, jan pon ding jong hi, hahsa kisa ti dia, alum kham jong kinei jou lou hin. Tulai a hi pon jong akoina ding noh phah leu, um le bel jong akoina ding noh phah leu a hi Pathen phattheibohna hi kichang gam ahitan. Hijongle akoina ding noh phah hen lang, ija pang hijongle, aumdan chu ngailutna jal in dam theina dingin, mi upa, ka u Lunpao hin, Oipu Thangmang hin, khat khat in, hoi hijongle kanu in ahin pohsah ahi jeh hin, hung kisan lhon hen lang, chuchu kei phat achaina jong hitan ti kakipah e. Hello. Houlimna aban jom dingin, Pi Chingthim Sopipa Pu Doulam Touthang in phat kilah pepe dingin ka. Ho, chule, ginna jam ho masanga, chang khat chang ni sei dinga kadindoh thei jeh in Pathen thangvahna kape ahi. Vannoi leiset ahin itobang igon vangin Pathen in pha eisahpeh lou le, tohdoh le molso le chuteng le achamkim le alolhing le anom pha um thei pon tunin, imacha eisuboi umlouva kin kitup tah a tohsah thei uvin. Hitobang kin thupi tah hin gong a, ahin tongdoh a, tute ni he chang hin, mama hin, amani chunga tun den kipa thu kasei in amani jal in Pathen kathangvah e. Langkhat in tima bang hiti tobang hi, bol dinga lom tah khat chu ahi, ipu ipa chondon talou, hung kijoi peh ahi, Christian hijong leu hen, amavang la, mi tamtah chun akigel nan, chuteng le, akingaito nan, inei in ajou lou jeh a, boldoh jou lou jong atam in, chule, koi tobang ija gel behseh lou, chule, toh dinga lom sa behseh lou, tong nom behseh lou jong aum da pon. Ahijongle tuna, tute nin, gel jong ahin gel khoh lhon a, chule lom tah a thupi tah a ahin boldoh thei lhon jeh in, Pathen in phattheiboh lhon hen ti chu kasei nom e. Hiche chunga chun, tua Pu Henkam in asei ma bangin, tunia hi keihon ihi jongle, pute hina a chu tute kin bolna a, kakithopi ding jong ahin, apute jong mu thei le chuteng le, thil thupi tah mai, mang thei lou thil ho chan in hol khah uva ahile langkhat jachat jong um kasah komin, kiphalamna in jong kaga ngaito komin, ahile la ngailutna jal a bol lhon kin jong ngailutna tan kasangin kakipah in ahi. Tuin chomcha, kani thusima gasei ding chun, ilengpi ahilou vangin, kani hi, ahinkho man dan le, chuteng le mihem hi, iti sei dam, thisan pu, ichon dan khat, ihina khat um cheh ahi. Ama hi, natoh lama jong chu ma, gunchu mi ahin, inchen khohsah mi ahin. Chule kanite ho li le nga lah a hi, sum choi pen tah jong ahin ahi. Atoh dungjuiyin, chule Min ani ji hi Hegang, Hegang ati ahin. Kei hin iti kalah ham kahepon. Hegang kiti hi kalah nom behseh lou chu. Hia hi kasah thei Hegang ti ngai ngai lou kei ka, kani ji te ho se Hepa kati. Hegang kiti hi iti ham kangai nom lou khat thu che. Hia chu Hepa kati. Tuni geiya Hegang kati umlou ahi. Hiti khat mihem kahi. Ahile, kani hi apha na pha akho akho jeng ahi. Langkhat na se natoh jong pon tho kasei bangin. Heni iti a phatecha alungto kha ahile chun akoma jong sum kiloi lou ahi. Sa jong kisa kit. Ahivanga chu nin bol khel. Ni, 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 si, jeng a. Ni kal si chu, kilou ahita. Hiti khat chu ahi. Hia chu, ahile. Achaina lam ahin. Kei hin, ipi kabol jou lou vang chun nite ho chu pu le pa chondan in. Satha hi sopi numei khat chunga chu thum, satha thum teitei e. Chonna khat chu. Ahile, kanite ho chunga hi mohcha katha ho 12 ahi. 12 lah chun bong khat apang e. Adang se vang mohcha ahi. Ahile, kanite ho li le nga lah ahin, thum le li lah ahin. Amin u hi, Nichin Hoi ahin, Nichin Them ahin, chuteng le, ka Nichin Vah ahin, chule Nichin Hulhai ahiuvin. Hiche ho loi se hi, min khat pu ahin Ngaisin min lou ahiuve. Hiti chun ahung kikhosan. Ahile, pate hon hin dalha gam tauvin. Hiche kah lah chun, jua kasei kaga dalha ding chen in. Kani hi mi lungchang pha khat ahi. Ahile, kapa hi, kapapung ho hi, mi gamleng mi that le man mi khat jong chu ahi thouvin, chuta thal choi behseh vang ahipon, thangkam, pelkam kiti ho ha bol mi ahi. Ahile, khatvei hi gamlen le kiti le keipa lamkai na ahi jin. Gamgi a cheu le, che hih o ati hi ding ahin. Ajah da jou lou, kapapung ho hi, kigo teitei a che ding phat na hi. Anchang hi sep lou a sem, eng sit sana. Ti hin kibol le, gimin tin che da tante ti ham khat chu ding ahi. Ahile gamlang a chu la, na thu a sep ye le umlou. Alon le ye um talou na. Kapa hin, he pung khu, koi jeng u, keiho pu kham kham kihun, kihun chai pha pha che taute ati. Hita chu, sep lou a hin kinung pu sa. Hiphat na hin. Kapapung khu hin, kapa koma. He, damu jang ima kalo le tai mo, ajong kajong lo, he, ati. Ahile, kapa hin. He pung khu ahilou le, na lel behseh le nan tha ma be tam te. Aphang u ne, dam yang hin tha jeng o. Tha nu ma ta chu. Ai ni la khan kei u chu. Khoto nung pen kahiu. Lungthim a ha bol dan chu kapapung khun. Chini. Ne ne ma chang ma khang la ne te. Hung lhon. Tun tun pha va hi kapapung khun. Isei bangin dam yang, iba kino hande kahung tha he, ati le. Akhat nu hin. Ana ka kinga san vi ve tang. Ata in langa tou lai le. He ha, dam yang lai tou kita ho. A lai tou kite, dam yang i kilo tang. He pung khu iba kilo pon ti chu ti le. Phatecha na sin di an hi le. Sil khat pe jeng ni. Ai. Hita chu hung kivaihom hon e. Am hin kumandan chu. Ahile chu kapa te ho la hin. Kapa jeng khu hi. Jun hin sei tauvin. Thala sa than hat loi ta hin. Kum khat hi Good Friday a gamleng a kachiu. Songlung le Bangla kikah gam, gamgi chin a khu kavai u le. Sajuh ni kavai. Achal hoi tah khat chu. Kapa jeng khu hin akah. Kisai sai ahi ta chu. Ahi chu ta hi koma hi ding uvan, athal choi ho jong, tingsa choi ho, athi ta chu. Phan te ti phan a kipat val hai le. Koima chan kha man ta lou. Ale iti jong. Akibul kikha dan ahi. Akibul kikha han, akile kikha, kikha jong le ni ve kap chu anga hilou jam. Thum ve kap a ja da ham. Akipa le. Ale, cha chun, use pun khat akap min, agol bep khat. Ahi chu chapang thu chu ka thao a nom in gollhang sese chun khai. Upa ho an, bu pu chu i neh uva, a puma i put lut mong mong diu ahi ti kan bol u le, ahi ha. Liangkung pom doh leu. Pu la kin pu lut jou diu ta lou, che ba ram le la ka put thei lou phat uva cha ho. Ka sem u ahi. Ta kan pu lut u ahi. Hiche tabang hin pate ho toh jong, gamnoi thingnoi jong ana kivop khom in, chule nite ho hinkho umdan jong hiti cheh hin, chule nite ho lah a, tuni hin, ka ga gel doh khat aum in, ka nichin vah jong, chule koi koi jong ka dang lai in, thusim a, lengnu teni thusim a chun, Naopa, Ulvani hin, phul vo o e, naovin chan khu a jou e, nang jong hung jou o, o cheng khat na. Hiche tabang khat jong chu tunin tuteni dinmun a ka gel doh. Chule ani channa chun ka nichin vah in, cha, sungkhang nisit jou va chun. La khat na na bol in, Peulum songpi kitung doh ta, gollai um mi kikim jou ta, nang hoiya vaitham nahi mo ti hi. Ana bol in hichun nite ho ni le thum kisukhom lai chun, kana sa jap jap jiuvin ahi. Hiti chun, hinkho umdan hiti ahin, ngailut um tah, chuteng le, lungset um tah, homtho um tah, i um tah. Nite ho ahin, chute pate ho ahin, ahung che, hung che gam tauvin tun seima bang uvin te pau, aneo pen pa seh seh toh hinkho i mang khom tauvin. Hichea a, tuna, hitabang kin hin bolnauva, na pu teu imacha kihi hih jongle, jongle ngau te kibang jongle, pute hi phatthei damthei chan na hi ti geldoh a, lom dan hin sem be chung uva, ka kipah ta mai, nge jong imacha vang ka theh jou pouve. Hijongle, tuni in jong, ima, ong hu jou kihi hih jongle, ka kipah uve ti vetsahna le, chule, tuteni tilkhouna jong hin tin, thil neo khat, bel neo khat le, na pi uvin pon ve khat ham mang un chu. Hin tin chan chu kei ga houlim na hitan ti. Kisei sei le pasal a kihi vangin a che so in ha sei gel thim le, i lungthim a tong kha ji hung anu. Ko u, ko nem la jan hung tani ho. Hitabang phat pha in gon uva, alolhinsah dinga, hijat pi kikhop khom thei jal un, nangho chung cheh a kipa thu kahin sei e. Hilai dinmun a ding ding ka u Tonglen. Ama dinmun kahin khel hi ka kiphalam lheh jengin, alhadam um ahile ngaidam kahin thum in ahi. Gui pen dan kisut dol in keiho hi khang phabep khat hi ka kihol mo uvin. Ahijongle ka pu ka pa kamcheng in ka jao. Themkhat asei leng. Atuboi chapa lah a chu Thangsan chapa, Haobum chapa, Limtong chapa, Lamkopao cha, chate lah a chu kei hi pasal ngana kahi. Numei hi gup kahiuvin. Kabon uva 11 kahiuvin. Pathen lungset in pasal lenpen pa um tapon, adang se vang kahing nalai jong. Kagel ho pen u, ka insung u, kallha a, keng ni ho, kasopiu numei ho hi, acha toh aji toh, iti acheng khom diu vem, lungmong in akhosa theina diu vem ti, kagel thupi pen tah hin. Hilai insunga, Thangoulen pate ho, apute ho, hilai insunga kangjop makhoma, ka unu Lhunna. Amazon na te hi, Pathen lungset in, kalungdampi lheh jeng un. kakipapi lheh jeng un ahi. Leiset mihem a apengdoh tapot chu itih lai ni jongle ngailai bang jou lou, mil ni umlou ahin, hijongle tuni kho a kilhep, amaho melchihna le kilungmonna ding kilhepna a bol thei sun ibol u hi apha val, ahoi val ahitan, hiche hi ilungmon uva maban ikalson diu hi mihem dinga jong thilpha hin, Pathen lunglam jong hinte ti hi kaga seidoh nomin. Lenginlal hi JNIMS a lhonpet puna lup lai chu kaga mu. Alai a lim natah jong hi kave ngam hih in, ka it lheh jeng. Dong lai tah a bong kiti chu ahin, kum 15 hi a, ahinkho bei ahin. Apa houna toh lai tah a Lenginlal hi, hitia hi kisa hi. Kalungin, kagelin, phamo chu kasa lheh jengin, ahivangin Bible mun khat a thi dan kiseina jat chom chom jongle, Ezekiel 18, 20, 21, hiche chang sung khu ivet na ahile, mihem khat chu apa chonset vanga jong thi hilou, acha chonset vanga jong apan thi lou lou. Ijakai a sempa Pathen lunggel lam ti khat hi, kamelchih khat kageldoh e. Hiti chun lungmonna thei in, hiche Bible chang chu kageldoh in, tuna jong lai muna kaga seidoh nom e. Pathen chu mihem chunga thanei dan dan chu, eiho jong i inhon vel dunga anche boh ham, iga tu ho jong khu. Hiche chunga i thanei dan dan khu, min ahung gu a jongle haosa khu na kikai thei. Sam jong kisam se thei. Chuta teng le, i lo nom teng jongle, i dei lai lai, dong lai lai, ahoi lai lai kilo. Hiche banga khu Pathen in jong eiho chunga tha nei hi. Anop phat phat le, ahoi lai lai chu ala anom le ala, ahoimo lai ala anom le ala. Hitobang thil hi jeh a chu, eiho tohgonna um hilou. Pathen thilgon ichepiu hijeh in, thi le man thudol in, lainat, vojang nat um lheh jongle, kum 10 jou ti dam a, ama lhahna, lhan sung ahin, api le apu hin nahin bol ahi, nabol phauvin, kapahchauvin, amaho lha jong dam inte, ti chu kaga seidoh nom ahin, Lenginlal hi akit vang chun umlou ahitan. Ama hi, isei ma bang uva chu, akhang hoi lai tah a bei ahitan. Apute jong kalung adam pon, kalainat lheh vang chun ila kabol thei pouvin. Anung aban a, Thanggoulen le Sonpu hi. Amateni aumna lai din. Pathen in mihem adam thei tah kum 70, kum 80 hing dinga eisem u ahi. Hiche amani hin kisuhset tah beh intin. Hin ding dol a hing hon intin. Ahinkho Pathen in adam thei tah ding eitep u hi, hin lhung tei hon hen. Ti hi mi pute hina khat na kaga seidoh nom, kaga vailhah nom ahi. Tampi jong chu seinom umin, iphat ho chu asot thim thouvin. Keiho jong kin gangtah hung chu kahiuvin. Tulai chu akoi jong kimuto man lou, insunga jong kho khat cheng jong kahung kigot ma kahung jeng u ahin. Nabol hoi lheh jeng un. Imacha kithopi kham jong kanei pouvin, hijongle insah lai le chehbong bai kipai mang ho khu in ning atheh det pen a pang e ti dan. Ucha pasal nga kahiuvin. Tuni nakin bolnau anunga ipi pa naman thei uvem? Te son nungdap ju ti lai po. na man thei thei nauva, na man thei diuvin, dangka 10,000 hi, ka u Lunpau vin mi upan chi hung lah peh un tin. Chi hi na kin nei u. Ka hung lhat nau hi tan ti. Kipa umin program chu aban ban hung che in, tuin pute phat ho jouse hung chu hung kichai in, tua hi phat hi achaina lam chu hiding ahitan hijongle, poimo tah khat le ni aum nalai jin, chu hile, tute phat hiding ahin. Sopi Thangmang, keinin hitabang nu le pa, mi mo, mi mo, bang sung, phudohna neina chunga hin. Tua jong tute, atupa, U Mang chu, hichun, aumna a kon chun, hung jao ding ahi ti hi, sumil mo chun, ana kou uvin. Hichea chun ama chu, hung thei talou jin, chuphat mang ding chun, anaote ni, asil anaote ni jong chu, tabanga, kinga dinga chu, acha khat hi jin, amani ong lou tah jeh chun. Hepa, amani lou chu pon chu la kati ka, ka puten. Iti hin, sitina ding hin, ngailut tah in eikou vin. Chuphat la dinga hin ache thei lou dan tin phone hin bol in. Chumasang in ong chu in neipa, Thangmang jong hin. He u na lou na hung ding ti phone ngai tah in eisim. Ka vel a le kei hi dammo kahi. Kei chu ka dammo dungjui chun che lou ta chu ei ti jong le. Naote ni kiselsah in, kati naote ni ta ol lou khat a chun. Atupa Khupmang ngailutna jal a chu. Ei, ka che lou thil kho hita ka hung hi. Ka hung dungjui chun tun Pathen lungset damna toh kithoh in ama insung jong damna toh kithoh in. Chuphat loupi tah. Sumil mo, chule, mi mo. Hitabang sung dodohna phat loupi tah program chu tuni iman thei uvin, amasapen in Pathen ka thangvah in. Hichun, atupa Khupmang chu, le apite ho themkhat, insung te ho kah lah chu themkhat aseng ka dindoh ngai. Kei hi, anung vah Khoneng chu ajipa chu kei kahi. Ka hung kichen a pat a hi kei teni toh umkhom kahi, ka chenkhom jing. Hichu Thangmang hi neocha ahi, school ma kai jing ahi. Avang keini atamjo hi keisepi le keisepu chu ka vetsui le nai ta chu koma ka chen lou. Gamdang a che ding jong chu hithei lou. Hichu keise kive, Thangmang chu le neocha ahi chu nganse thei lou hichu. Achu kana chenkhom, ama jong ngailut tah in einei u. Chua Khoneng a chanu neo pen, va Khoneng chu chate chu angailut. Adeh ding Khupmang hung pen a pat a jong chu insung a hi. Tabang a uicha khat in ahin pe khai. Chu uicha pe jong chu ama va a uicha chu that lou ding. Athin kha ma ipi ham a nehsah lou ding, doctor a chu lhakhat jen apo lou ding. Api le apu chu. Hichun khat ache lou le khat ache ti chun. Ngol lou chu kap un ti chu kisa lou ta um. Hitabang ngailutna tute chu kahi uvin, ngailutna simmo te chu kahi uvin ti hi. Themkhat ka ga sei lou hin tin. Tunin tamtah sei louvin. Tunia, apu Thangmang Neichong in. Hitabang insung a, nu le pa, hitabang a nu le pa khankho tol a. Hitabang ngailutna, le, angailutna ma, aman, hitabang a ngailutna thum um a. Tuna jong mu thei a, song a phu lou, mu thei ta hitabang a, u le nao, tu le chate khop a. Hitabang a loupi tah a hiche program iman ho jouse ho jong hin, hiche bol ho jong hin chu ahi. Chu atute jong hin program in sei dan pa chu ding hen lang le. Hoitah a thil tamtah toh na pe tha ve. Hiche te ho ding in jong hiche chun, ka lethuh ho jou lou ahi. Hijongle aman agon gon lut tun. Anu chung hen lang, che thil ho chung pe hen lang. Hiche te ho phat na hung tan te. Amen. Lai pa ka mai. Hung jouse, pute jouse, nei ngailu soh kei. Pate insung a ingailu uvin, chule ipute, amate insung a ingailu soh kei. Hihi, ajin le kahsatna jong, kithopi cheh u ahi, ti jong kaga sei doh e. Chu keima phat chu hitan ti sei kei jing le lou ma le, ngaidam keima phat chu ya. Amasapen in pute chunga ngaidam kha thu masan ahi. Hichu tulai chu aphan hi akibitin in, hichu election laitah hin kei jong in a kaum pon, phai a kaum ahin. Tarik 8, tarik 9, tarik 10 hi langa khu WL Hangsing IAS retired pa chu chun achapa lenpen chu kijinei ding in dan thenga chu mo thum a kacheu le, man khum a kacheu le, ka ong man pon, be bula eiman jeh chun. Ale, jan hi a chu golvah kabol le hin. Kabol laitah in counting toh hung kitoh kit in ahile. Tou jong chu katou thim thei tapon, mobile chu kameh kameh jeng le, a result kiphon a kikai kit tapon, ilung chu amang hel jeng ahile, pai umlou. Ahile, tarik 8 in kanao khum a chun phone in bol in, "Eo, he pute kineina chu, kham khat beh nagel ham?" atin. Kagel nan ahinla, aphat nang la naum pon, kei la kaum pon, hijeh chun boi ding ahin, tu sunga hin, panna thei thei a, eima chang cheh in pang taute ti chu kaga sei lam a na phei jeng e atin. Hijeh chun kapa neo chun bel chu ahin soi in, kanu jong chun bel khat ahin soi in, kei vang chu sagoh keu a hung kahin. Hijongle, idam nau le, nungah gollhang jong um sau sau in, hichea jong kin ho jong hi, inei diu jong katahsan in na. Chulang teng le chun, tute, tupa, nang hichea hi, nahung din ding ahi, nahung pan ding tiu le, hichea jong chun, keima kaphal in kaum jing e ti jong chu kapute anga kasei doh ahin tin. Hichun tu sunga hin vang, kapu hi, kapi vang hi kana ngailu pon, akhoh behseh in, kaneo lai, aman eilungset vang chu kahe pon na. Akoma chu kakitha ngam lou, kapu vang hin eilungset in. Ama jeh hin, gamvacha chuteng le gamsa ho hi kaneh lou behseh in um tapon, hichu thangkam ahin. Hichun tua hi ama jal a hi gamsa, gamvacha ho hi kaneh lou behseh in um poi ti hi kasei doh nom in. Chule kapu Thang vang hi, ahung gollhang til til le sepai a che tan. Sepai a che hi kapu hi kana kineppi chu neo lai chu. Asum jong kadei lou, apai jong kadei lou, von eisop jong kadei lou. Amaho sepai pe ti kong ge ti bou. Hiche khu le lukhuh seh seh bou kasei sei e. Ache chu eipohpi lou le kakiphin ji. Ale aman eipohpi lou khat le lukhuh khat bou eipohpi. Pe ti mong mong chu eipohpi lou. Kakiphin, kakiphin ji. Kangtalai toh kana dei in, kangtalai ho jong hi eina sempeh in kapu toh, kapu teni hin. Hiti chun namin kepi ho, kolbu lei, kolbu neh phat lang til lang kepi ho khu eipohpi in asa jong eivonpi in kapu chun kasumil thei pon. Hichun chomcha kaga seina chun kapu Thangmang hi ken kajinei jou a bou hi adopt ahi hi, akivah ahi ti hi kahet doh ahin. Amasanga chu kanu teni toh kanu aning toh thisan khat a pi mong mong chu kana lah ahin. Kahet doh na het nai nalai in. Hichun, masanga vang chu kanu teni toh hin pengkhom a pasal chang khat in, kapu jong pasal chang khat hin, kei jong pasal chang khat kahin ti hin kana ngailu lheh jeng in. Chuin sepai pension ahung kit in tichun kana um khom kit in, keiho school a oja sot tah ahung pang kit in tichun ahung in chan chu hin tin, mihem hina a seikhel seival pute deisah louna ama le nei ngaidam ti chu kaga sei chan chu chan ti kakipah e. Kipa umin, phat mang ho jouse chunga kipa thu sei uvin, tuin vahchoi la khat ana ngai utin, hiche vahchoi la i ngai chai chai teng ule, kipa thu seina le, kipa thu seina hi insunga dinga ka palin, ka palun jang in, nei ding ahin. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Lungdonna bei ta ding Jesu hung ding. Lungdonna bei ta ding Jesu hung ding. Lungdonna bei ta ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Vana um talou ding Jesu hung ding. Vana um talou ding Jesu hung ding. Vana um talou ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Kikhen kit talou ding Jesu hung ding. Kikhen kit talou ding Jesu hung ding. Kikhen kit talou ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Angailu sempui khoma. Muthim um talou ding Jesu hung ding. Angailu sempui khoma. Loupina Pathen chang ka kipah e. Hello. Kipa umin, vahchoi na la ngai ta, eisah doh piuva jouse chunga kipa thu iphong kit uvin. Tuin jouva kasei banga chun, phat ong kalah nom e tia, ngaito khelkhel a hung kalsong i um khah uleh, minute 2, minute 3 chai jongle phat gahpheng katin, hiche lou tengle chun kipa thu sei dingin, kapa Lunjang in eikigotpi dingin kan hetsah e. Tuin phat ong chomcha gah hung ing kate. Kipa umin, chamkim sel isah jing u hintin, program ho jouse chu hung macha louvin, achaina lam ipha tauvin, tua hi kipa thuseina hi Pu Lunjang in eineipi uvin tin, chujou tengle, kipa thuseina hung kichai chai tengle, phat khumkhana le ankum umna dia taona hi Pu J L Touthang, Church Elder in eineipi ding u ahin, chuchu tunia dinga iphat chaina u hung hidan tin, tuin kipa thuseina Pa Lunjang kan kou e. Ahile, tunia naote ni thilgon le program ho jouse u ngailutna jal a hung kalsong a, Insung mite a dinga ka pi dol u, ka pu dol u. Chuteng le ka tute dol u, ka sopi dol u. Ka ni ka gang dol u. Nabonchakei chung uva lhanmun a pat in hol chan gei hi ahi ding in, kin thempupa lamkai nan kin ho jouse damsel chan boina imacha um le din, lhan ho jouse in chai ta jeh uvin, naboncha chung uva insung miten ka kipa nau kan phong doh in ahi. Achaina khe khe a dingin insung mite hon thilgon khat an nei chu ahile, tuni a hiche kin a vahchoi la in sahpeh uva, Kikim le Joyce insung mite hon ajadonna ding themkhat ka pe nom e ati jeh uvin, nang kilah hon maimai dam kati e. Ka tahsan mong mong ta hi ve. Hi lo lang hon hon. Insung mite hon ka bol khel u chuteng le ka lim khel u, ka sei khel u jong um mai thei hin, kin kitong ahi ta jeh chun. Ipi hijongle i bol khel nau, i toh khel nau, alhing lou, alhasam um a jongle Pathen min in nei ngaidam tauvin ti chu ajona khe a, ngaidam kan thum e, ka kipah e, hichan chu tante. Tamtah sei louvin, taona chun lut jeng ute, thukhom ute, keima taona nei ute. Thangvah ding le vahchoi dinga lomtah eisem u le eingailu uva van Pathen. Tuni nikho, nikho loupi tah neimusah uvin. Gol le dai ho jouse, ahilou le thil phalou mu thei lou te ho jouse natoh tangin. Apat apat ajo toh kasei nangin, neilhatkhompi ding namin kathangvah uvin ahi. Hatchungnung Pathen, mihem kahiuvin, kabol khel u, kasuh khel u, kasei khel u dimset inte. Hichong Pakai nangin nakoma ngaidam kahin thum kit uvin ahi. Ijakai nangma loupina, ijakai nangma thaneina kadop sang thei uva. Tunia Pakai, hiche insung mite hon, insunga umtalou ho, hetjingna aneinau program te ho Pakai, nangma loupi kiphon e ti kamu uvin. Asanga phajo nangman hepa insung navah khanga, napanpi ding khat nakoma kahung tauvin. Chubanin Pakai, insung miten ahung hung jouse dinga, khosung kehepoi, keng le kanga kehepoi Pakai. Neh le don ding asemna te ho hi, tua hi, hin sokhom ding, hin nekhom ding kahiuvin. Mihem mu theilou, tahsa sukha thei ding nangman neilahdoh peh uva, neisuhtheng peh uva. Ami chang cheh damna, phattheina kachan, oivana kanei thei ngei diuvin, ijakai nangma panpina, ijakai nangma phattheibohna ngaita pumpuma, nacha halou tah in, hiche nga thu tuchana hung lhadoh uva, ka Pakai Jesu Christa min in kahung tauve. Amen. Kholsimna gam ina jot khomin, sun le jo ang dalhan nang kahin be. Lim bang belin i von choi ngai jeng sin jong, Jopa mel mu louvin kum kho mong nauvin tem. Hung kit in bou ka gel ka sen ang koi. Khulsin noi ja mol di ka hin phal poi. Nop le dana na hinkho tu thei hileng, tua ding mol lep din phal poi. uving kate.